É wi, Kolokoto Mandja, ében, sé Voukoum, é nou an mitan kannaval-la, en, piske la sé dènyé wikenn-la, otila, ében, kay tini, ében, on pakèt voukoum andidan sé chimen-la. An pa janmen palé dè sa, zòt ké di Jira pétèt ni on biten kont kannaval. Mé an pa ni ayen kont kannaval, si ou wè kannaval té pé sèvi nou tibwen plis ki sa, sa té byen. Mé ni on jenn boug ki isidan la, é misyé Mbok, ében, ki ka di ki pou kannaval ni on signifikasyon sèryé adan la divinité, adan la spiritualité. É byen évidaman, donk, sa enpòtan. Mé dè tout fason, nou ké ni lokazyon èspliké sa, donk, é fè an sòt kè moun byen konprann sa, èvè dòt moun, en, ki kapab fè wouchach asi kannaval pou di nou kijan nou pé itilizé kannaval-lasa pou fè an sòt kè moun byen konprann, donk, biten-la. Alò, si nou pa ka pran apèl ankò, piskè nou kay koumansé avè envité an nou, sé pou sa, bon, an ké ba moun-la on pasaj, si ou wè sé menm moun-la, ében, nou ka di'w byen bonjou, Wetty. Wi, bonjou Tanbou, bonjou moun ka kouté Tanbou. Ou ni 2 minit, en, ou pa ni plis ki sa, paskè nou kay koumansé avè on envité, donk, nou ka kouté'w. Wi, antouka, pou sa ka pasé a Port-Louis la, fò nou byen konprann kè, paskè mè-la ni on idé endépandantis, mé nou pa ka wè'y a on sistèm. Nou vlé a li sèl chanjé sistèm-la, a li sèl, kòm sé on Gwadloupéyen, nou ka ba'y favè. Sé sa, i fo, pou nou riagidonné on jou, fò nou chanjé tout lé choz a la baz. Nòmal, i ni idé a'y pou péyi a'y. Alò, a li tousèl, i pé chanjé lalwa fransèz kolonyal la, i pé chanjé kolonyal la, i pé enpozé a li tousèl a Port-Louis, démonté sistèm kolonyal la. É nou pa ka vwè, sé moun-la ka vin la, i ka gadé byen ka nou ka fè anvè moun ka sanm nou. Ében, gadé, mé poukwa, bon, sé dé pwa dé mézi, alò. Mé nou pa ka konprann sa. Bon, i adan on sistèm, dakò, nou poko endépandan. Nou poko vlé endépandan, nou ka voté ba lé menm moun ki tjè manda yo. A pa paskè ou adan on sistèm ki ou pé pa mèt sistèm a'w an plas. Mé non, mé wi, mèt dé sistèm an menm plas. Sé on boutad, en, mé sé sa osi, ni sa osi. Wi, mé fò nou èt réyalis é rasyonèl. Alò, paskè sé on Gwadloupéyen ni on idé, i ka enpozé idé a'y, lwa a'y adan lwa kolonyal la. É sé sa nou pa konprann. Nou toujou, nou kòmsi nou étènèlman a la mamèl. Mé fò nou éséyé fè gad nou travay, ti wè. Bon, nou tèlman abitié di sa, bon, kòm sé 2 minit, bon, an ké entèvini la pwochèn fwa. Dakò, pa ni pwoblèm. Mèsi onlo, kenbé fòs é kouraj, mèsi. Donk, nou ka kontinyé, an té ka di zòt ki an pa ni ayen kont kannaval, é Jean-François ki ké kont anfas avè mwen, an ka sipozé kè non plis Jean-François ka fè ki nouvèl, pa ni ayen kont kannaval. Bèl bonjou tout moun. Non, an pa ni ayen kont kannaval. An manké pa rivé, bon. Manké pa rivé paskè, a wè, paskè an pa té pansé kè té ni tousa moun, é kè yo té ja ka baré lawout-la. Wi, wi, wi. Mé mwen, an té granmoun, sé pou sa an réyisi pasé. Wi, sé sa osi. A, sé, byen évidaman, kannaval-la, sa ka fè nou chonjé on pakèt biten, paskè nou byen ka chonjé ki an 2009, ében, té ni on kannaval, sé té on kannaval patikilyé, sé té kannaval a Lalit. É nou té ké byen enmé ki kannaval-lasa, ében, osi, sa enspiré moun, sa enspiré jénès-la ki an lari-la, é pou i pé sa réfléchi osi, pran konsyans dè réyalité a péyi-la. On péyi malad, on péyi an boulvès, on péyi ki véritableman, ében, trè souvan, ében, ka chonjé, ka pléré pitit a'y, é nou pé pa di dé mo asi asasina an 2009 a Jacques Binot. É yè té ni on komémorasyon an nivo a komin Kannal, otila, ében, fanmi a'y é la CGTG mèt an wout o sèryé pou di, tansyon, nou pa ka oubliyé. Yo té anvi fè on Gwadloupéyen pòté chapo-la, mé anfèt, ki moun ki tiyé Jacques Binot, ében, pon moun pa sav, mé tout moun ni on lidé dè ki moun ki tiyé Jacques Binot. Antouléka, nou ké ni lokazyon wouvin anlè sa é fè an sòt kè moun byen konprann ki Gwadloupéyen pa ka oubliyé. É Gwadloupéyen ké toujou chonjé Jacques Binot, aki yo ké toujou chonjé Jacques Binot, paskè yo té la osi, o Kannal, piskè sé té on manm a yo, sé té on moun a yo, Jacques Binot. Sé té on boug ki té travay o zenpo, an ka kwè on biten kon sa, é ki trè sètènman té konnèt on sèten nonb dè biten, é yo té ja désidé dè éliminé'y dépi lontan, yo potko twouvé lokazyon, é yo vin twouvé'y a moman-lasa. Mé antouléka, nou kay kontinyé toujou asi Radio Tanbou, é pou entwodui déba kè nou kay ni èvè pèp an nou, èvè Jean-François Dorvil ki la èvè nou. Donk, ki ni labitid vin an radyo-la é palé nou dè Sargasses, é palé nou, bay pwendvi a'y asi plen dòt biten osi, pa ni pon pwoblèm. É jòdla, i kay bay pwendvi a'y asi on biten ki ka entérésé nou onlo, piskè grèv a EDF bout, é, byen évidaman, donk, kèsyon a lénèji ka pozé onlo andidan péyi an nou, é sa té an twal dè fon, donk, adan grèv-lasa osi, piskè Yo palé dè Albioma, yo palé dè sé moun-la ki ka pwodui pou alimanté EDF é fè an sòt kè EDF achté élèktrisité a yo é vann li pou pèp-la, é vann li pétèt a on pri pli chè ankò pou pèp-la. Donk, sa osi, nou ké ni a palé dè sa anlo, é Jean-François, sé avè sa nou ké koumansé, avè kèsyon a lénèji andidan péyi an nou, pa rapò a EDF, é pa rapò a sa miltinasyonal-lasa ka fè pou fè an sòt ki, èskè nou pé di kè sé ralanti, anvi ralanti pwogrésyon nou pé di a énèji, a rèstorasyon a énèji pwòp andidan péyi an nou? Èskè nou pé di sa konsa? Alò, donk, pwoblèm a énèji, éfèktivman, aparèt o gran jou lé 3, 4 dènyé mwa, paskè an ka raplé moun kè grèv-la pa pati konsa. Non, i pa pati konsa, té ni préavi. Avan kè koumansé ni sa yo ka kriyé blackout, sa yo ka kriyé délestaj, yo té ja ka koumansé di kè yo té ja prévyenn tout moun, é yo jis sové Nwèl ba moun, sétadi kè moun pa oubliyé kè a Nwèl, nou pa trapé pon délestaj. Ayen. Ayen. Donk, an ka pansé kè fò nou rèkontekstyalizé, fò nou réfléchi a kijan sitiyasyon-la aprézan. Donk, la, nou adan an faz patikilyè, paskè avan, nou pa té ni kèsyonnman si énèji. Énèji-la té ka pati yenki dè pétwòl. É pétwòl, sé an sous dè énèji patikilyèman bèl. Sétadi kè si ou ka gadé tout lé rèstan dè sous énèji, sa dwèt tala ki pli fasil a sèvi avè'y. Sétadi kè ou ka pran an bidon a 5 lit lésans, ou ka fè kaziman 150 kilomèt avè an vwati. Donk, fò imajiné an kantité énèji kè ou ni adan an tou piti kantité, an tou piti volim, é sa ou pé fè avè'y. Donk, é menm si kè ni dé risk avè ésans, sétadi kè i pé brilé, i pé pran difé, i pé pran. Mé konparativman a dòt énèji, ou sav kè risk-la kè i ka fè sibi, i pa enpòtan. Donk, lè ou ka travay avè an énèji kon ésans, fioul, i pa enpòtan, sitou kè yo fè maché lateknoloji alantou a la yo ka stoké ésans-la é tou sa. A wi, wi, donk, ni dé prékosyon, ni dé prékosyon, ni tou sa, é sa vrèman, aksidan vrèman, vrèman, sa trè ra, sa trè ra, sétadi ou pa vwè anlo vwati ka pran difé, dé biten konsa. Sa té ka fèt avan, mé konyéla, a non, non, sa, é donk, lè ou ni dòt tip d'énèji é kè ou pa ka rivé a nivo a pétwòl, ou ni di mal a entwodui énèji-lasa. Donk, padavwa a pwoblématik a chanjman klimatik, padavwa dè fè kè ni twòp dioksid dè karbòn té ka échapé an atmosfè-la, yo koumansé mèt présyon pou di moun kè padavwa a sa, fò nou twouvé an mannyè pou rédui konsomasyon a pétwòl an nou. Donk, sa vé di kè yo koumansé pousé moun a sèvi avè dòt tip d'énèji. Tout à fait. Donk, nou palé dè énèji solè, nou palé dè van, nou palé dè idwolik, dè rivyè, nou palé dè maré, nou palé dè anlo diféran tip d'énèji. Mé pwoblèm-la, sé lè ou ka gadé éfikasité, sa ou ka kriyé éfisyans a sé énèji-lasa, é ou ka konparé avè pétwòl, ou ni an pwoblèm. Ou pa rivé a bout a pétwòl. Sétadi a ki nivo ou ka plasé lénèji atomik, bon, lé izin ki ka pwodui élektrisité, mé ki sé dé biten, Ében, pwoblèm a nikléyè-la, sé kè prèmyèman, nikléyè, vwala, sé sa té anvi di. Nikléyè-la, i ni an kapasité a pwodui pli gran ki pétwòl, mé pwoblèm-la, i ka fè plis déchè. Egzaktéman, sé sa osi. É kè teknoloji a nikléyè-la é tèlman konpliké kè sa ka kouté anlo lajan. Anlo lajan, éfektivman. Dè mété an plas, dè mété an plas, dè fè an sòt kè i sékirizé, é ou vwè kè ni anlo ensidan, la, yo pa djè ka palé dè ensidan a nikléyè, paskè défen Chirac, an pé fè pon lélòj ba Chirac, sé pa kè an pa enmé'y ou an enmé'y, mé sé kè lè ou ka gadé sa misyé fè, chak fwa i té ka pran désizyon, té ni an pwoblématik ékonomik dèyè sa. Donk, i fè an sòt kè yo fou nikléyè adan sekré défans. Sa vé di kè nòmalman, vou é mwen, nou pa ni dwa palé dè nikléyè konsa. Paskè sa ka fè pati dè préokipasyon dè défans dè Lafrans. Dè Léta. Dè Léta. É donk, sa ka fè kè ni anlo ensidan ki fèt adan dé santral, kè yo pa palé dè sa, paskè yo ka fè'y pasé sou pwoblématik sekré défans. Donk, nikléyè, sé an teknoloji ki ka apòté anlo énèji, mé ki patikilyèman danjéré, ki patikilyèman difisil a sèvi avè'y. É sirtou, lè ou ni dé déchè, kè ou oblijé gadé sé déchè-la 2000 an, 3000 an, 4000 an, ou pé sèten ke sa, menm si yo pa konté pri a élektrisité yo ka pwodui avè nikléyè, yo pa konté lefè ke fò ke konsèvé déchè-a tout lanné, anlo lanné, pou évalyé ki vré pri. Anlo milénè, kon yo ka di. Wi, wi, pou lé milénè, pou évalyé ki pri éfektivman a nikléyè. Mé sé an biten ki ka kouté, sé an biten ki kouté, sé an biten ke moun ké péyé ankò dé lanné, dé lanné. Donk, nikléyè-la odési, mé teknikman, lè ou ka éséyé sèvi avè'y, i two konpliké konparativman a pétwòl. Wè, wè, wè. Donk, de toutes les façons, lè ou ka gadé, méyè énèji ke nou pé ni aprézan, sé pétwòl é gaz. Wè. É sé pou sa ke ni anlo péyi ki rantré adan sa yo ka kriyé gaz likéfyé. É, pa egzanp, Jamayik ka fèmé tout sé santral a fioul la é pou pasé o gaz likéfyé. Ni anlo péyi ki ka pasé o gaz likéfyé paske nòmalman, adan balans karbòn a yo, sa méyè ki fioul. É pri-la tibwen pli entérésan. Tout à fait. Mé lè ou ka gadé, lè ou vé vrèman fè an évalyasyon, ou pé sèten ke pa ni pon énèji ka rivé a nivo a pétwòl, pou le moman. Donk, yo fè an sòt de ensité moun pou pé sa pasé asi lé zénèji renouvlab. É pou pé sa pasé asi lé zénèji renouvlab, sa yo fè, sé yo fè dé sibvansyon. Donk, yo ba moun lajan pou di moun, ben, fò pasé o zénèji renouvlab. É la Komisyon éwopéyèn pousé EDF a rachté lé zénèji renouvlab pou pé ni sa yo ka kriyé an mix, an mélanj a énèji ke yo pé kriyé pwòp. Adan mélanj-la, ni diféran tip a énèji. Nou ké wouvin asi sa. Mé sa ki vrèman enpòtan de sonjé, sé ke, o final, démach-la ke yo fè, sé an démach ki pa patikilyèman sèn paske ou pa fè an biten pou fè an sòt ke moun sèvi avè énèji renouvlab, ou kréyé an sistèm pou ke moun pé fè lajan avè énèji renouvlab. Sa an vé di pa la, sé ke lè ou ka rachté énèji solè pli chè ki sa i ka kouté, pli chè ke sa ou té ni pou kouté, sa vé di ke ou pé rann moun rantyé. É ni anlo moun ki, olyé de fè an sòt de sèvi avè énèji renouvlab pou fè an sòt nou ni dé atmosfè pli pwòp, paske pétwòl ka jénéré dioksid de karbòn, mé ka jénéré osi anlo dòt gaz ki plizoumwen toksik. Nou pa ni anlo pwoblèm aprézan la, paske nou ni lé zalizé ka souflé, é ke pwodiksyon an nou asi Antiy ka fè ke majorité a sa nou ka dégajé ka woupati dan la Karayib. Donk, nou pé di ke nou sanfouté. Mé démach-la, sé pa an démach sèn, paske ni anlo moun, lè yo koumansé rantré adan énèji renouvlab, yo enstalé pano fotovoltayik a kaz a yo, yo ka wouvann énèji ba EDF, plito ki de sèvi avè énèji, paske lajan-la ke EDF ka ba yo pou achté énèji-la, pli wo ki sa yo ké péyé kòm énèji. Donk, yo ka fè bénéfis. É o final, ou ka rantré adan an sistèm de rantyé. Lè ou rantyé, é ou pa ni ayen, ou pa ni pon éfò pou fè. An ké pran an ègzanp tou senp, pwoblèm a lé stasyon sèvis. Lé moun ki ni lé stasyon sèvis, sé kisa ? Sé dé rantyé, sé dé moun ki ni dé bank. Ou ka di mwen ke ou ka wousouvrè ésans, ou ka vann ésans-la, é ou ka péyé ésans-la ke ou vann, ou ka péyé 6 mwa apré. Sa vé di ke sé dé avans de kès yo ka fè, ou bankyé. Sa vé di ke ou ni la posibilité de fè anlo envestisman é ke ou pé ké fè pon éfò ba kliyan, paske de tout fason, sistèm-la ja an plas. É sé pou sa ke nou ka achté ésans-la o pri maksimòm, alòske nòmalman nou té pé achté ésans-la pli ba ki pri maksimòm ke lapréfèkti ka bay. Tout à fait. Donk, nou adan an sistèm de rantyé. É yo fè an sòt ke énèji renouvlab rantré osi adan menm larèl-la, menm larèl a sistèm a rantyé. É sa ka fè kisa ? Sa ka fè sé yo ki achté'y pou yo vann li pi chè ankò pou sé moun-la. Egzaktéman. É sa ka fè kisa ? Sa vé di ke diférans a pri-la, paske ni an moun ki ni pou péyé diférans a pri-la. Ében, sé Léta fransé ka péyé. É sirtou ke lè ou ka péyé avè taks ke ka fout anlè. Egzaktéman. É sirtou lè ou adan an sitiyasyon ke ou pa ni énèji, sé sa, ou ka rann vou kont ke ou pa ni pon kapasité siplémantè, paske kòm ou rantyé, ou pa ka fè éfò. Vant a'w ja plen. Ou pa fè éfò, ou pa fè éfò pou dévlopé ayen. É nou adan an sitiyasyon ou nou pèd kaziman 15 lanné asi énèji renouvlab, paske plito ke de fè an sòt de rivé adan an sitiyasyon de otonomi énèjétik, fè an sòt ke nou pa bizwen pon moun. É nou té dwèt ja rivé la, paske ni dé péyi pi piti ki nou pratikman ki ja rivé a nivo-la. Sé sa menm. Sé sa sitiyasyon-la, paske ni an sistèm de rantyé, ni an sistèm de moun ka fè lajan si énèji renouvlab. Alòske an Gwadloup, nou ni an an laj kantité a diféran énèji renouvlab ke nou té pé dévlopé, ki ké fè an sòt ke nou pé viv adan an sistèm bokou pli sen, an tèm de kalité a vi, kalité a anviwònman. Mé an tèm d'ékonomi osi pou moun, en, é sirtou an tèm d'ékonomi, paske ni anlo moun ki pléré pou di, wi, EDF koupé lélektrisité an mwen, blablabla. Ni anlo patwon a antrepriz ki plenn yo. Mé an ké oblijé di yo ke zò ka aksepté an sistèm, ke zò ka dépann, sav ke pwodiksion a zòt ka dépann de énèji, é zò ka aksepté de dépann de an moun ki ka pwodui é ki ka livré énèji ba'w. Sa vé di ke si moun-la désidé pa livré'w, é sé egzaktéman sa ki pasé, paske sé pa pwoblèm a grèv, sé pa grèv-la ki pozé pwoblèm, sé ke sistèm a jestion a rézo élèktrik an nou, i pa lojik. Di moman ke ou ni an moun ki ka di'w ke an délestaj, an koupir de kouran, sa ka fè pati de jestion a rézo-a. Sétadi ke i ka estimé ke lè i ka koupé kouran-la ba'w, sa nòmal, sé pa an ensidan, sé pa an pwoblèm. Sa ka fè pati a jan i ka jéré rézo-a. Sa vé di ke nou adan... Sé sa yo té vlé enstoré avè lé tour d'eau osi, a la limit. Mé non, mé sé sa menm, sé déja sa, sé déja sa. Ankò, es ke pou lé tour d'eau, an ké di'w ke ni dòt solision. Wi, wi, sé pwoblèm-la tibwen pli konplèks. Wi, wi, pli konplèks. Mé pou énèji-la, di moman ke ou ni moun-la ka vann énèji ba'w, di'w ke an pé koupé lè an vlé, jan an vlé, é sé pa pwoblèm a'w. Wè. Ni an pwoblèm. Sa vé di ke si ou vé pé rivé a an nivo de pwodiksion ke ou ka jéré, fò ou sonjé vou menm a vin pwodiktè a énèji a'w. Pwòp pwodiktè a énèji a'w. É sé sa ke fò nou rivé fè an Gwadloup, fè an sòt ke nou adan an sitiasion où plis moun ka rivé pwodui énèji a'y tousèl a yo. Toutafè, toutafè. An tou lé ka, sa enpòtan. É byen évidaman, jòdi-la, politik-lasa ka oblijé nou rèsté dépandan pandan ankò bon tibwen tan, piske ni dé véléité de dévlopé pwòp énèji an nou, de mèt popilasion-la fas a sa é de enpliké popilasion-la adan biten-lasa, sa pa ka fèt padavwa, ében, gwo miltinasional-lasa vlé kontinié ni lé monopòl, é sé la nou ka vwè ke nou sé on koloni véritableman, piske yo vlé ni lé monopòl, menm si nou byen ka rann nou kont ke yo pa ni totalman lé monopòl an péyi a yo menm, an péyi Frans, piske yo ka palé de EDF, Électricité de France, Jean-François. Alò, non, fo kanmenm, fo gadé sa byen. Sé ke ni pliziè jé, ni dé jé a diféran vitès ka fèt. Sétadi ke ni dé moun ka fè dé kou a dé, twa lanné, é ni dé moun ka fè dé kou a plis lanné. Menm si EDF, yo ké di yo ke yo pèd lajan, paske, éfektivman, yo té oblijé rachté énèji, yo té oblijé vann énèji a dé pri défian tout konkirans pa rapò a Komisyon Éwopéyèn. Fo byen konprann ke jan yo ka jéré biten a yo, yo sav trè byen kijan yo ka jéré biten a yo. É EDF, sé an miltinasyonal ki ka fè anlo lajan, é ka fè moun vwè anlo mizè, pa egzanp, an Anglétè, sé yonn dé pli gwo pwodiktè énèji an Anglétè, é sé yo ka fè an sòt ke popilasyon-la sibi dé vré rèstriksyon énèji, padavwa ke yo pa ka aksèpté pon éka dé pèman, pon ayen, é ke yo ka fè an sòt ke, ben, ke sé kliyan-la péyé kontan énèji a yo. Donk fo pa gadé sé mésyé kon dé moun janti. É fo byen, yo pa janti ditou menm. Ben, fo gadé sa dé fason pli global. Sétadi ke menm asi ni 15 a 20 lanné, lè yo té ni an gwo motivasyon pou pousé moun pou asi le solè, lé biten kon sa. EDF mèt tousuit an bémòl é di moun ke asi rézo a'y, padavwa sé dé zénèji yo té ka kriyé dé zénèji fatal. Sa vé di ke sé dé pwodiksyon ki pa arété an 2 minit, ou ni solèy, 2 minit apré, ou ni an gwo niaj ka pasé, pa ni pwodiksyon ankò. Donk, sa vé di pa ni énèji ankò. Mé sa pa kenn doubout ankò, piske yo pé stoké, vwala. Alò, ben, sa pli visié ki sa. Sa vé di ke... Ah, dakò, alò, OK. Paske an fèt, sé pwoblèm an nou, sé pwoblèm a jèsyon-la. Yo pran jèsyon a yo, jèsyon kontinantal a yo, sa yo ka fè an Ewòp, sa yo ka fè an Frans, an Almagn, diféran. É yo di yo ka apliké menm mannyè-la pou jéré rézo-la. Òske nou sé dé zil. É padavwa nou sé dé zil, nou pa ni laposibilité dè konèkté avè dòt rézo si ni on pwoblèm si rézo-la. Donk, sa vé di kè jèsyon a rézo-a, nòmalman, fò ou fè'y an mannyè diféran. É donk, sa yo di, sé kè sa two konpliké tèknolojikman dè fè sa. Donk, yo kay limité a 30 % é answit a 33 %. Sa vé di kè nòmalman, pa ni dwa ni plis dè 33 % dè énèji varyab si rézo a yo. Sé sa yo enpozé. San prèv, san prèv tèknolojik, alòskè ni dé moun ki di kè sa posib. Pa ni pon prèv syantifik, pon prèv tèknolojik ka apiyé sa. Sèl limitasyon kè té yé, sé kè yo pa té vé fè envèstisman-la pou mèt dé machin, machin kè yo ka koumansé enstalé aprézan, pou fè an sòt dè pé aksèpté plis énèji renouvlab asi rézo a yo. Donk, la, aprézan, si ou vé ou vann énèji-a ba EDF, ou ka pwodui van, éolyen, é ou ka pwodui solè, fò ou mèt an sistèm dè stokaj pou kè ou pé garanti kè pwodiksyon a'w pé ké arété adan 5 minit ou adan 15 minit ou adan dé lè. Donk, sa vé di kè nou adan an sitiyasyon où yo ka fè lé règ, yo jij é pati, yo ka di'w ki moun ki ni dwa rantré si rézo a yo, paskè sé yo ki ka désidé. É apré, yo ka apliké pwòp règ a yo san menm di, san menm aksèpté kè règ a yo, sé pa fòséman bon règ-la. Yo ka aji kon potanta, kwa. A ben, sé pa dòt biten, paskè an fèt, sé sa. Sétadi kè fò byen konprann kè énèji, sé an biten ki santral. É kè di moman nou ka koumansé palé dè énèji an Gwadloup, bon, pa sa, sé moun réyalizé, toujou ni dé pwoblèm. É sé pwoblèm-la, yo toujou ka fè an sòt kè sé pwoblèm-la tonbé si sé kliyan-la. Donk, lè ni pwoblèm avè stasyon sèvis, lè ni pwoblèm avè EDF. É donk, tout moun toujou ka di, wi, sé fòt a lé grévis, sé yo ki pa fè. Mé, an ka raplé kè sé pa lé grévis ka jéré lé rézo. An ka raplé, sé pa lé grévis ka jéré la distribisyon énèji. É donk, pwoblèm-la, sé sa. Sétadi kè nou adan an jé où anlo moun ka fè lajan, é kè yo ka enpozé dé règ ka fè kè, dè tout lé fason, si nou ka rété adan menm konsèp-la, menm mannyè pou vwè kijan nou ni pou konsomé énèji, kijan nou ni pou pwodui énèji, nou pé ké vansé dè an pa. Sa pa posib. Donk, si nou ka fè lalis dé diféran sous dè énèji kè nou ni Gwadloup. Alò, tout moun ké di'w kè nou ni solè, nou ni énèji solè, é nou ni laposibilité dè pwodui. É adan solè-la, ni dé fòma solè. Ni sa yo ka kriyé solè élèktrik, fotovoltayik, ou ka mèt an pano é i ka pwodui énèji ba'w. Sa, sé tout moun pé ni sa akaz a yo. É an ka ankourajé moun dè koumansé réfléchi. Pa réfléchi pou fè an sòt kè ou ni énèji fotovoltayik pou tout kaz a'w. Ou toujou ni dé bizwen. Ou toujou ni an biten kè ou plis bizwen ki an dòt. É an patikilié, padavwa nou sé an péyi twopikal, nou ni bizwen konsèvé aliman an nou. Donk, sa vé di kè nou bizwen frijidè an nou, konjélatè an nou. Egzaktéman. Sa vé di kè avan dè sonjé mèt solè fotovoltayik pou kouran, élèktrisité, limyè, sonjé kè pétèt kè sa pli entérésan dè mèt an piti sistèm pou sèten kè si jamè ni an koupi EDF, si ni an 2, 3 jou pa ni élèktrisité, ou pé pèd aliman. Ah, sa bèl. É sa vé di kwa ? Sa vé di kè lè ou restoratè, lè ou patisyé, lè ou boulanjé, lè ou sav kè ou ni pou konsèvé anlo aliman, é kè ou poko jen gadé pou vwè kijan ou ka mèt an plas an plan pou fè an sòt dè asiré garanti pwodiksyon, fè an sòt kè stokaj a... Alò, ni dé tou piti sistèm kon sa. Ében, ou ka dimansyoné sistèm-lan an fonksyon dè bizwen. Wè, wè, wè. Donk, ou pé fè an sòt dè enstalé an dizèn dè pano pou fè an sòt dè alimanté an batri, kè ou sav kè sa ké pèmèt vou dè tchenbé, frijidè-a ké tchenbé kèlkè jou, konjélatè-a ké tchenbé kèlkè jou. Paskè sé sa ki pli enpòtan ba'w, sé pa kè ou ni limyè. Le pli souvan, ou pa bizwen gran ékléraj. Pa bizwen gran ékléraj. Pa kont, ou vréman bizwen fè an sòt dè sèten kè sa ki ésansyèl a pwodiksyon-an, ou pé garanti. Pé garanti, toutafè. Sa vréman enpòtan. Sa, si sa enpòtan, mé ou pa imajiné. Dézyèm pwoblématik a solè, sé kè solè, sé osi sa yo ka kriyé solè tèmik. Donk la, ou vwè kè ni laréjyon ka ba moun lajan, laréjyon, dépatman ka ba moun lajan pou moun enstalé chofo solè. Mé chofo solè, sé pa sa ki pli entérésan. Nou ni laposibilité, padavwa a fòs a solèy-la, dè konsantré chalè a solèy-la asi an pwen. É nou pé dévlopé sa yo ka kriyé dé fou solè. Donk, sa vé di kè nou ni laposibilité, é sa pa kouté gran lajan, dè koumansé ni dé fou solè. Sa vé di pandan jouné-la, si ou a kaz a'w, plito kè dè fè an barbecue, ou ni fou solè-a, é ou ka kuit manjé-a dirèkteman avè lénèji a solèy. Donk, sé lé rèflè a solèy-la ki ka voyé, kwa, voyé si on on biten an aliminyòm, pa ki biten. Egzaktéman. Ou ni dé réflèktè, yo ka kriyé an Kevlar, ki ka konsantré énèji-la si an pwen cho. Wè. É i ka ba'w chalè. I ka ba'w chalè, é chalè-la pé monté, an fonksion dé sistèm-la, i pé monté odela dé 2000 dégré. A wè. É sa konsidérab. Si ou wè sé 2000 dégré, ou mèt lakaz a'w, ou ké griyé. Wè, non, non, mé sa klè, ou pa ka rivé a nivo-lasa. Mé ou ka bay 100 dégré, 200 dégré, ou pé bay 180 dégré, fò moun sav ke ni sa yo ka kriyé konsantratè solè. Wè. An biten ke yo pa jen dévlopé an Frans. Anfen, si, ni dé moun ki étidié sa, mé sé pa an biten yo dévlopé an Frans. An Itali, ni dé stasion de prodiksion de solè tèrmik. Ozétazini, an Èspagn. É sa ka pèmèt vou dè fè chalè-la monté é dè sèvi adan tirbin. Kon tirbin ke ou ké ni adan an izin jéotèrmik, ou kon tirbin ke ou ké ni adan an izin tèrmik a fioul ou a charbon. A fioul, a prodiksion, kwa. É donk, sa ka pèmèt vou dè stoké chalè-la, é dè fè an sòt ke menm lè solèy ja kouché, tirbin-la pé kontinié tounen. Wè. É sa, yo pa dévlopé sa an Frans, padavwa ke objèktif é dògm ke yo ni aprézan, sé le nikleyè. Sa vé di ke pou yo, sèl biten ki ké pèmèt dè ni an énèji stab, sé nikleyè. Mé sé sa ka fè yo fè plis lajan osi. A, ben sé klè. É mé sé sa ka fè ke Lafrik ka sibi dé maltrétans siplémantè, padavwa ke yo bizwen minrè nikleyè. Yo bizwen iranyòm, yo bizwen. É yo ni sa an sousòl a yo, sé sa. A ben, sé sa. É donk, sé sa tout pwoblèm-la. Mé sa vé di ke asi solè-la, ni dòt tèknoloji ke nou pé vréman koumansé envestigé, ki pèmèt nou dè ni dé prodiksion bokou pli enpòtan ke sa ke nou ka prodwi. Sétadi ke plito ke dè mèt an santral dè 5 mégawat asi an tèren agrikòl pou pé sa fè élèktrisité, asi menm sirfas-la, ou pé monté bokou pli wo. Sétadi, ou pé dépasé lé 20, lé 30, lé 40 mégawat. Menm sirfas-la, sé yenki èvè an konsantratè solè. É èvè èksè a chalè-la, paske ou ni chalè, mé ou pé sèvi èvè rès a chalè-la. Ou pé sèvi pou fè, paske dòt préokipasion nou ni. Prensipal préokipasion nou, sé alimantasion nou. Kijan nou ka stabilizé alimantasion nou ? Nou ka prodwi, mé prodiksion an nou, sé pa tout lanné. Donk, sa vé di ke fò nou rivé an fè an sòt dè konsèvé aliman an nou. Ou nou ka konsèvé èvè frèt, sétadi nou ka sirjélé. An ka pran ègzanp ki tou senp, nou ni mango pandan an bon périòd, donk nou bizwen konjélé mango-la pou nou ni pou dòt périòd, nou bizwen... Vwala, ou bizwen énèji. Ou bizwen énèji. Ou plito ki dè konjélé mango-la, ou bizwen séché'y. Ou bizwen séché'y. Ében, ou bizwen chalè. Wè. É sa, sa ki pèmèt nou dè ni chalè. Sétadi ke adan jan yo ka vwè énèji, yo di nou, sa ki bon, sé fotovoltayik. Wè. Sa ki bon, sé, ki non sa, chofo solè. Chofo solè. É pa gadé le rèstan. Wè. Alòske ni asé pou zòt. Wi, alòske fo... Alòske ni on pakèt posibilité. Ében vwala, paske sèl biten yo ka sibvansioné pou le moman, sé sa. Wè. É alòske fò nou koumansé gadé akoté, paske fò pa nou rété adan dògm a yo pou di nou ke fò nou jis rèspèkté sa yo ka fè. Fò nou sòti adan sistèm a yo, an fèt, sé sa. Egzaktéman, sé pa dòt biten. Sa klè. Dézyèm sous d'énèji, alò, jis pou rapèl, en, paske sa sé on biten enpòtan. Aprézan, EDF ka sèvi apéprè avèk 87 mégawat a solèy. É ni dòt pwojé ki an kou ki pèmèt d'ogmanté sa. D'ogmanté sa. Wè. Mé an fèt, sa pa an vré valè paske kòm objèktif a yo, sé té dè di ke zòt ké wouvann énèji ba EDF. Sa fè ke sé moun-la pati adan sa. Jistan EDF... É yo pa vwè ke EDF ka vann li pli chè. Non, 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 mé odela de sa, yo pa vwè ke lè ou ka vann EDF, ou ka vin dépandan de EDF. Tout à fait. Paske lè ou ni an sèl kliyan, ou pa kliyan a'y. Sé pa kliyan ankò, sé patwon a'w. Paske jou-la i désidé dè di'w ke sé fini, sé fini. Sé fini. É nou ké pran an ègzanp tou senp, Antilles Énergie. Wè. Antilles Énergie té ni an sèl kliyan. Énergie Antilles, wè. Énergie Antilles té ni an sèl kliyan, EDF. Wè. Jistan EDF di yo, sé fini. Wè. É sé sa ke fò nou rivé sòti adan. Sétadi ke ou ni dwa ou vann énèji a'w jan ou vlé, mé ou pé pa ni an sèl kliyan. Sé pa posib. Fò ou ni plizyè kliyan, fò ou divèsifié. Donk sa vlé di, Jean-Marie, lè ou vwè ou fè sa, Ou mèt sa a kaz a'w. Ou ka vann pou EDF sèlman, ou pri. Mé èskè ou pé vann pou moun alantou a'w, ou alò ou pé ba moun alantou a'w énèji? Sa posib, sa? Ben, sé sa, sé toutafè sa posib. Sòf kè sé an démach kè yo fè an sòt dè limité énòméman. Dè limité énòméman, éfèktivman. Donk, prèmyèman, ni an arété ki sòti pa ni si lontan, ki fè kè avan, ou té pé sèvi avèk lign EDF pou transpòté énèji. Pa ègzanp, ou ni an pwodiksion a Petitbourg, ou vé konsomé a Gwayav, ou té pé sèvi avè'y pou sèvi. La, yo limité distans-la. Wè. Yo di kè sé pou dé rézon dè stabilité dè rézo kè yo limité distans-la. Dapré yo. Wi. Mé ni an biten yo ka kriyé smart grid. An pa sav si ou ka pansé ou sonjé sa. Ka sa yé sa, pa sonjé. Ni 15 lanné, sa té an bouch a tout moun. Smart grid, smart grid. Sétadi, sé dé rézo yo ka di entélijan. Sa vé di, sé dè fè an sòt kè adan, Mwen, misié Bougret ka palé anlo dè sa. Wi, wi, paskè an fèt, sé an tèknoloji kè yo kowonp tèknoloji-la, yo tounen, yo fè, yo chanjé définision a tèknoloji-la, é sa pa ka pèmèt nou dè dévlopé. Sa vé di kè nòmalman, adan katié, sé moun a katié-la té pé fè an sòt dè mèt tout pwodiksion a yo an komen, pou fè an sòt dè vin otonòm é kè èksè a pwodiksion a yo pé sèvi. Yo ka voyé'y pi lwen. Pi lwen si bizwen. Si bizwen. É donk, sa vé di kè an fèt, sé jis kè chak pwodiktè, chak moun ka pwodui, pétèt èvè an piti éolièn, èvè dé pano, èvè dé biten kon sa. Sa vé di yo ni an koté yo ka stoké'y pou tou sa? Alò, sé sa sa vé di. Ou pé fè an sòt kè ni dé zòn dè stokaj, mé ou pé fè an sòt kè pa ni pon stokaj. Wè. É sa ka maché, wi, sa ka maché, yenki paskè ou sav kè entèl ké pwodui a tèl moman, entèl ké pwodui a tèl moman, entèl ké ni bizwen a tèl moman. Donk sa vé di nou ké ni pwodiksion-la. É donk sa ka fè ou ni dé rézo ki konplètman, ou ka kriyé sa otonòm, ki an kapasité dè désidé jan énèji ké sikilé pou fè an sòt kè, pa ègzanp, dè di moun, pa sèvi avè machin a lavé la aprézan, atann 5 minit. Dan 5 minit, sa ké bon paskè nou sav kè ni plis énèji disponib. Wè. É donk sa, pou mèt sa an plas, tèknoloji-la ja paré. Sèl biten, sé kè lé kondision pa réini pou fè an sòt kè moun pé dévlopé sa kon yo vlé. Sé sa, sé sa. Épi moun pa abitié a sa osi, sé pwoblèm-la. Bon, dè tout fason, yo poko biten, yo poko apliké. Sèl préokipasion a moun, sé sav kè sé EDF ka ba yo kouran. Kouran. Sé sav kè sé sendika miks ka ba yo dlo aprézan. Mé poukwa? Paskè an fèt, sé jan yo aprann nou fonksioné. Sé sa. É sé pa sa, sa vé di, yo aprann nou fonksioné adan sistèm a yo, fò nou di sa. Egzaktéman. Donk, sé pa dòt biten. Donk, dézièm sous-la, an té ka palé, sé éolien. É éfèktivman, moun ka di kè ni van an Gwadloup. Mé pa ni tan van ki sa. Wè. É sé pou sa kè, sétadi kè yo ka bazé sou le fait kè ni lé alizé ka souflé kanmenm d'une manière régulière, mé sa pa, wi, non, mé an ka raplé'w kè ni an moman yo ka kriyé pann dalizé. Wi, ni pann dalizé, éfèktivman. É a moman-la, nòmalman, périòd-la ki vin la bientò, pa ni van. Sé ké pann dalizé, sé ké chalè, sé moun. Ah, ben, egzaktéman. Donk, ni van, mé pa ni van tan ki sa. Sétadi, lè ou ka konparé van avè dé van a dòt koté, nou pa si bien lojé ki sa. Donk, sa vé di sé pou sa, kèstion a éolièn-la, yo ka mèt kannal-la la, sa pa kenn doubout, sa, an fèt, lè ou ka gadé bien. Non, sa pa ni. Sa pé kenn doubout, mé fò, sa a dé périòd bien défini. Non, an fèt, pou pé sa mèt dé éolièn osi gwo, fò ni espas. É nou pa ni espas. Wè. Sétadi kè sèl koté nou pé pansé kè nou té mété otan éolièn, sé asi glo. Wè. Mé pou le moman, tèknoloji-la poko paré pou nou. Poko paré pou kondision kè nou ni la. Wè, wè, wè. É donk, sa vé di kè yo ka sèvi avè le fait kè ni lajan. Sétadi ni sibvansion. É pwoblèm-la, sé an pwoblèm dè sistèm kapitalis, sé dè rapasité. Ah wi, sa klè osi, rapasité a moun, ki anvi fè lajan vit. Dè rat, dè moun ki enmé manjé, manjé fasil. Manjé tou fèt. Egzaktéman. Donk, sa vé di kè paskè ni lajan, si pa té ni lajan, yo pa té jen envèsti. Si pa té ni sibvansion, yo pa té jen an kapasité d'envèsti paskè yo té sav kè sa pa té rantab. La, yo ni lajan, donk yo ka pwofité, é yo ka pwofité di fè kè ou pé rouvann énèji a'w pli chè kè sa kè nòmalman yo té dwèt achté. Donk, ou ka rivé fè an tibwen konkirans, é sa ka fè kè Lafrans pé di, wi, gadé, nou ka vin vè, nou ka limité pwodiksion, limité émanasion a karbòn an nou, nou sé dé bon moun. Mé an fèt, pwoblèm-la, sé sa. Mé an atandan, ou ka mété dé ékipman endistriyèl asi dé tè agrikòl, kè ou ké oblijé tjenbé 30 lanné, 40 lanné. É ou pa sèten dè léta a sòl-la, lè ou ké woté sa. Lè ou ké woté sa, si ou rivé woté'y, paskè i ni anlo pwoblèm. É èskè yo sèten dè enpak kè sa ni si anviwònman-la, véritableman? Ében, yo ka tèsté, yo ka ekspérimanté. Yo ka tèsté, wè. Yo ka tèsté. Pandan an moman, yo té oblijé limité pwodiksion a Sentwòz, padavwa a dé chòvsouri. Paskè sé chòvsouri-la té ka rantré a dé lè patikilié é té sisèptib dè touché sé pal-la. Donk, nou vréman adan an sitiasion où lé désizion asi énèji, sé pa dé désizion ki lojik, sé pa dé désizion ki bazé si dé solision siantifik, sé vréman dé désizion ki vréman bazé si dé chwa politik é dé zopòtinité ékonomik. Aktièlman, an Gwadloup, nou ora 51 mégawat dè pwodiksion a éolien. É sa ki domaj, sé kè lèfèt kè yo ka priviléjié dé gran éolièn, nou ka oubliyé kè nou ni laposibilité dè enstalé dé éolièn bokou pli piti, ki ké pwodui mwens, mé ki ké bokou mié entégré adan anviwònman nou, é ki ké réponn vréman a dé bizwen, dé bizwen patikilié. Sé sa. Pa ègzanp, ni dé moun pa koté Sen-Franswa, pa koté Lè Moul, où sa rèlativman bien vanti, ki ké pé ni dé piti éolien ki ké jistèman sèvi, pa ègzanp, pou ékléraj, ki pé osi sèvi pou dépolision a dlo, asénisman a dlo, ni anlo aplikasion ki posib, mé sé tan kè nou ké adan an sistèm dè konsomasion enpozé, nou pé rivé sòti adan ayen. Adan ayen, toutafè, toutafè. Antouléka, sa enpòtan, alò, sa nou ké fè, nou ké abòdé lé sargas, Jean-François, é apré nou ké pèmèt timoun pozé kèstion, paskè moun ja ka kriyé, yo anvi pozé dé kèstion. Alò, pétèt kè nou pé djè abòdé lé sargas an totalité, paskè ni dé twa pawòl kan ni on pakèt biten a di. A wi, wi, non, non. Non, non, mé jistèman, si nou ka koumansé gadé pa koté sa ki pasé an lanmè-la, fò sav kè an lanmè-la, ni dé kouran maren. Ni anlo koté dan lèmonn, yo koumansé sèvi avèk kouran maren. Yo ka gadé an Ékòs. Yo ka pwodui énèji avè sa. Yo ka pwodui énèji. Si ou ka gadé, ni le barrage de la Rance an Ille-et-Vilaine, an Bretagne, sé prèmié baraj-la kè yo fè konsa, sa ki ka pèmèt dè pwodui énèji avè kouran a maré. Mé sé sèl-la. Wè. Sétadi kè yo té pé dévlopé dòt, mé yo pa dévlopé dòt. Èskè sa rantab? Non, sa rantab. Sa rantab, dakò. Mé pwoblèm-la, sé kè si sa two rantab, sa vé di kè ou ké oblijé fè on chwa èvè nikléyè. Sé sa. É kè pou lè moman, nikléyè, sé vréman on biten ki patikilièman fò an lèspri a moun. Paskè... Mé an ka réfléchi on biten la. Èskè, paskè Lafrans pa ka pwodui, ki non a biten-la yo ka fè nikléyè la, la ankò la? Iranyòm. Iranyòm, yo pa pwodui iranyòm Lafrans. Yo ka transfòmé iranyòm. Yo ka transfòmé, mé yo pa ka pwodui. Wi. Si véritableman lé péyi afriken réyisi fè an sòt kè fè pwodui a yo sòti transfòmé an péyi a yo, é kè yo réyisi vin véritableman endépandan, èvè on moné kè yo ni, tout sé biten-lasa, èskè Lafrans ké kontinié adan larèl-lasa? Sé kèstion nou dwèt pozé nou jòdijou. Ében, nòmalman, non. Sa vé di kè yo ké oblijé arété trè rapidman. Trè rapidman, yo ké oblijé arété. Sòti di nikléyè. A ben, toutafè. Dapré mwen. Mé sé, kouman di, san mansioné o débi, lè nou té ka palé dè pétwòl, té ka di kè pétwòl, sé té rèn a énèji. Sé sa. Apré, ou ka vin èvè nikléyè, èvè lé risk diféran. Mé di moman kè ou ka mèt, sétadi di moman ou ka pran référans, tout lojik a'w ké bazé si référans-lasa. É défwa, ou pé ké an kapasité dè di, mé non, mé si an ka gadé, an pa ka gadé, si nou pa té jen fè nikléyè, gadé sa ki té fè, kijan nou té fonksioné. Paskè sa pa an tèt a'w, sa pa an konsèpsion a'w, sa pa an, sa ou ka di, le champ du possible, sa pa an imajinasion a'w. Sé sa, wè, wè. É sé sitiasion-la, sé kè yo enpozé, yo dogmatizé, yo di sé sa. É kòm sé sa, tout moun ni pou kontinié adan sa. Sé menm pwoblématik é sa ka... Mé sé yo adan le dogme menm, yo adan sa menm toultan. Wi, mé ki ou ka gadé pou lasanté, ki ou ka gadé pou tout biten, sé an dogm, yo ka di sé konsa é sé fo kontinié konsa. Toutafè, toutafè. Alò, an té ka palé dè kouran maren, é kouran maren la, é an té ka di kè, wi, donk, ni dé kouran maren owa Lagwadloup. Mé sé kouran maren la rèlativman fèb. Sétadi kè sé dé kouran maren ki inférieur à 1 mètre par seconde. Wè. Donk, ni anlo étid ki fèt, Dapré mwen, ou té ja palé nou dè sa. Wi, wi, ni anlo étid ki fèt à l'UAG, aktièl UA, Mwen té adan sé étid-la an pati. Bougré té ni dé pwojé osi pou pé sa vwè kijan nou té pé sèvi avè kouran maren. Mé pwoblèm-la, sé kouran-la two fèb pa rapò a ékipman-la ki disponib aprézan. Ki disponib aprézan. Donk, sa vé di ke pou pé sa sèvi avè sé kouran-la, sé pa ke nou pé pa sèvi avè. Fò ni dòt ékipman, la. Vwala, donk sa vé di ke fò nou pati adan an faz de konsèpsyon de ékipman ki adapté a kondisyon. Kondisyon an nou koté sit, an réjyon Karayib la, an tou lé ka. É donk, sa ka fè ke lè ou ka konparé avè pwodiksyon a pétwòl, nou pa a nivo-lasa. Sétadi ke nou pé jen rivé a ni dé nivo de rantabilité ki ékivalan. Donk, tan ke nou ké kontinyé pwodui pétwòl, sé pa dé solisyon ki ké an avan. Lè, avè kouran maren, ou ni osi lé vag. Wè. É, ben, moun ké di, wi, ni vag an Gwadloup. Wi, an ké di, wi, ni vag an Gwadloup, mé konparativman a dòt koté, nou pa djè ni vag. Pa ni vag, wè. Donk, éfèktivman, nou ni laposibilité de sèvi avè vag osi an Gwadloup, sé an posibilité. Mé sa pa ké jen a nivo ke dòt koté yé. Pa ègzanp, an Èspagn, ni dé koté ou ni kaziman tout lanné, ou ni dé vag de 5 a 6 mèt de wo. Isidan, ben, an mwayèn, nou ni dé vag a 1 mèt, 1 mèt 50. 1 mèt 50, wi. Vwala. É sé dé vag. Moun ni ki ka kouté lamétéo pou yo vwè apéprè. É sé dé vag tibwen pli piti. Wè. Pa kont, adan dòt tip de konsèpsyon, sétadi ke si ou ka sòti de lidé ke ou kay pwodui énèji, gran kantité énèji avè vag, ou ka jis di, bon, nou kay sèvi avè vag-la, nou kay pran énèji a vag-la pou ni mwens énèji lè i ka rivé, é nou ka sèvi pou fè dé biten itil. Pa ègzanp, ou pé trè byen imajiné ke nou ka mèt sa ou ka kriyé dé konvètisè de vag ora sé pò-la, pou fè an sòt de patisipé a renouvèlman aglo an pò-la. Wè. Sétadi, ou pé fè an sòt de pwodui tibwen élektrisité pou iliminé sé pò-la lannuit. Ou alò pou fè on aparèy de désèlman d'eau de mer maché. Ègzaktéman, sé dé biten konsa ke nou pé gadé, paske... Alò, sa, nou ké oblijé rivé a sa, en, désèlman d'eau de mer, paske èvè lé tiyo ke nou ni la, fò nou ké chanjé, fò ké chanjé on jou, paske fò sé mésyé ki fè travay a yo, pa ni pwoblèm. Alò, an fè on sèten nonb de létid si, èvè on étidian ki té ni, lè an té Jamayik, si désèlman, sa posib, mé sa ni dòt konsékans. Sétadi ke prensipal pwoblèm a désèlman, sé ke ou ni dlo pi, ou ni dlo pa frèch, dlo pi, é ou ni anlo, é sa yo ka kriyé saumure. Dlo trè salé. É fò sav sa ou ka fè avè dlo trè salé la. Paske si ou lagé an lanmè-la, lanmè-la ka vin pi salé. Lanmè-la ka vin pi salé, mé sa pé ni dé konsékans. Sa ka jénéré dé polisyon. Si lé machin, lé fon maren, tousa. Lé fon maren, sa pé fè dé dézékilib. Ah, dakò. Ni dòt solisyon. Pa ègzanp, nou pé sèvi avè dlo salé la, saumure-la, ou ka mélanjé avè eau d'assainissement. Sétadi ke lè ou pran, ou fè épirasyon de dlo, avan de ou laché an lanmè-la, ou ka mélanjé avè dlo salé la, sa ka pèmèt de rédui kantité a sèl-la, é sirtou sa ka pèmèt de fin dézenfèkté dlo-la. Épirasyon a dlo-la. Épirasyon-la, wè. Dakò. Donk, ni dòt solisyon, mé sé solisyon-la, bazikman, sé dé solisyon ke, sa fò moun konprann, sé ke nou mété élektrisité a on wo nivo. Sétadi, nou ka konsidéré ke sèl mannyè de transpòté énèji, aprézan, sé pasé pa élektrisité. Wè. Sétadi ke tout lojik an nou ora élektrisité. Ora élektrisité. Alò ke a pa sa. É alòske ni mwayen de sèvi avè énèji. Pa obligatwèman sa, an tou lé ka. Voilà, ni mwayen de sèvi avè énèji, an dòt mannyè ki senpleman avè énèji. Avè élektrisité, an tou lé ka. Alò, si ou vlé, nou pé pasé a lòt, dènyé fòm d'énèji, sa ou ka kriyé énèji tèmik. É ni dé sous a énèji tèmik ke nou ni. Paske énèji tèmik, ou pé gadé ke chalè sé énèji, mé ou pé osi imajiné ke fwa sé énèji. Ah wè. Donk, sa vé di ke ou pé stoké énèji-a sou fòm de chalè, wè, paske ou pé sèvi avè'y, é ou pé stoké énèji-a sou fòm de fwa. É sé sa moun ka fè lè yo ni glason. Ou ni dé pwodiksyon de glason, ou vwè ke le dépa... Mé sé stokaj-la, sa, ki ka fèt adan lé réfrijératè, lé... Egzaktéman, vwala, sé sa. Pa egzanp, la, yo éséyé, mé sa pa djè ka maché kòrèkteman ankò, de mèt dé santral a glason solè an Gwadloup. An Gwadloup, é ou ka stoké énèji-a sou fòm de fwa. Sé sa. É ou ka sèvi fwa-la, sa ka pèmèt vou de fè on sèten nonb de biten. An tou lé ka, sé dé sijé ke nou ké ni lokazyon réabòdé, kont tini, de apwofondi, kont tini dé kèsyonnman ke moun ké anvi sav osi. Alò sa i pé fèt, si nou ka di dé mo asi sa, paske nou sav ke de tout fason, ou ké rèvin, Ou sé on jenn gason ki a dispozisyon, an sav sa, é byen évidaman, nou ké rèvin asi dòt biten, mé sa ou ka rivé. Alò, sa ka tann lé médya ka anonsé onlo, Jean-François, ki sargas té ka rivé. Mwen, dapré mwen, an pa gè vwè sa. Alò, pétèt an pa wè asi plaj sé jou-la, alò, ékléré mwen, souplé. Alò, non, éfèktivman, ni dé arivaj a sargas. Donk, sa fo nou, ni arivaj a sargas. Lè ou ka gadé Kapèstè, Pètibo, ni sargas. Non, sé ke kòm an ka désann trè souvan dan réjyon Twa-Rivyè, Lèrmitaj, an ka vwè lanmè-la. Avan, té ka vwè'y mawon, pafwa. Kon-la an pa gè vwè'y mawon, alò sa ka pozé mwen pwoblèm, sé pou sa osi. Sé pwoblèm, alò, ni dé pwoblèm, mé an vé pa moun konprann ke an kont Léta an pèmanans, ke an kont sa moun ka fè. Lè ou ka gadé on biten, lè ou ka pran tan gadé on biten toulé jou, ou kay vwè'y, alòske si ou ka gadé... Wè, wè, bon, zyé ka anvi vwè'y, ou ka di. Wè, wè, ègzaktèman. Sa vé di ke yo mété dé mwayen, yo mété an plas dé sèvis de prévizyon pou lé sargas. Wè. Donk, sa vé di ke sé sèvis-la koumansé, an ka pansé, pa koté 2016. Donk, avan, yo pasé pa twa antrepriz privé té ka fè sa ba yo. Twa diféran ki té ka fè, té ka pran imaj satelit, té ka gadé ola sé sargas-la té yé, yo té ka fè prévizyon. Donk la, aprézan, sé Météo France ki ni sa. Yo mèt an sélil an plas Matinik, é sé yo ki ka fè prévizyon a sargas. A sargas. Donk, rivé ou biten a sargas. Yo ka fè analiz a imaj satelit, yo ka gadé sé imaj satelit pou vwè ola ni sargas, yo ka fè tounen an modèl de prévizyon, de pwopagasyon de sargas pa rapò a van, pa rapò a kouran maren, pou vwè ola sé sargas-la ki rivé. Mé pwoblèm-la, sé ke lè ou ka gadé sa, ou ka gadé èvè an satelit, sé de lwen. Èske ou ni la posibilité de ay si téren-la pou vérifyé ke kantité-la ke ou vwè si satelit-la, sé kantité-la ki rivé la? Sé sa. Ében, pwoblèm-la, sé sa. Sétadi ke, éfèktivman, sé modèl-la ka di ke ni dé biten ki rivé, mé yo pa an kapasité de di ki kantité ègzaktèman a sargas ki rivé. Donk, éfèktivman, ni sargas ki rivé, é sa ka vwè, sa ka vwè. Wè. Lè ou ka gadé si Gwadè, nivo a polisyon atmosférik, ou ka vwè ke, pa ègzanp, Pètibo ja koumansé touché, sa ka fè an moman ke Pètibo, lé moun sant-vil enpakté, ni lodè ki ka monté. Ou ka vwè ke pa koté Sen-Féliks, lodè ka monté, pa koté Sentàn, lodè ka monté. Matinik, menm mannyè, sé Matinik osi, yo adan menm sitiyasyon-la, pa koté Franswa, Voklen, sé dé koté ke yo ja ni labitid de trapé anlo sargas, lodè-la ka monté. Mé si ou ka gadé lé kantité, sé pa éfèktivman dé kantité osi enpòtan. Dézyèm pwoblèm-la, avè lèfè ke fò ou gadé sa ka pasé, fò évalyé kantité-la, nou ni an sitiyasyon ou, kòm ni an ékonomi a sargas ki mété an plas. Sétadi ke ni anlo moun ki biznès a yo ki dépann de prézans a sargas. Sa ka fè ke yo ni plis entérè de koumansé di moun, wi, ni sargas ka rivé, ke de di ke pa ni sargas. Donk, lè ou ka mèt an plas an sélil pou véyé sargas, é ke moun-la ka di'w pandan an lanné, pa ni pon ayen ka rivé, alafen, ou ké oblijé di'w, mé a ki biten ou ka sèvi? Ni an pwoblèm. Vwala. Donk, nou adan an sitiyasyon ou, de toutes les façons, moun ni entérè de di ke sargas ka rivé, paske finansman a yo ka dépann de prézans a sargas. É tout pwoblèm a sargas-la, sé sa. Tan ke ni sargas, yo ni lajan ka rivé. Ègzaktèman. É ou pé pa fonksyoné kon sa. Ou pé pa fonksyoné avè dé moun ki ka dépann de malè a moun. Ègzaktèman. Ou pé fonksyoné de di ke nou ni dé sèvis de nétwayaj de plaj ki ka sèvi pou tout biten, sargas, mikroplastik, tout kochonni, koko sèk, bwa, branch a banbou, ki ka vin nétwayé biten. É yo ka travay toulé jou, ou sav ke finansman a yo asiré paske yo ni an misyon, misyon a yo sé antretyen. Nétwayé plaj-la. Mé si ou ka pran moun yenki pou véyé, véyé o lwen an plis. É ramasé sargas, la ou ni an pwoblèm. An sòt de WWF tèt anba. Ah, ègzaktèman. An pa sav si ou ka sonjé, a lépòk, défen gran madanm-la. I té mèt an plas an sèvis de ramasaj a chyen mò asi lé wout. Alafen, yo ramasé plis chyen ki té janmen chyen, pa té ni janmen otan chyen an Gwadloup. Sétadi ke ou... É yo té ka fè moun tjwé chyen osi pou yo té ramasé apré. Ben, paske pwoblèm-la, sé ke misyon a moun-la, sé pa an misyon ki klè. Sé sa. É ke aktivité a'y ka dépann d'an biten ki two varyab. É pwoblèm a sargas-la, sé ke sa patikilyèman varyab. La, éfèktivman, ni anlo sargas an lanmè-la. Lanmè-la patikilyèman ajité sé tan-si. Donk, sa vé di ke sé ban-la, yo pa ka rété ban. nou ka fè dé ti filé, é ke sa patikilyèman difisil dè pé prévwa ki kantité éfektivman sargas ki ka rivé. Ki ka rivé. Egzaktéman, dakò. Mé ni sargas ka rivé, é malérezman, pa egzanp, si nou ka pran pò a Kapèstè, ramasaj-la poko koumansé. Alòske sé jistèman paske pa ni anlo, sé a moman-lasa ke fo koumansé ramasé, paske sé a moman-lasa ke ou pé fè an sòt ke ramasaj-la respektié, ka fè an sòt ke ou pa détwi zòn-la ke ou ka ramasé, zòn-la ke ou ka trété. Donk sa vréman trè, trè enpòtan a nivo-lasa. Wè, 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 toutafè. Alò, byen évidaman, sargas-la ka rivé sé jou-lasa. Pétèt ou ni on biten patikilyé a di pa rapò a sa. Antouléka, konyéla, dayè, an vwè ka parèt on ti rèpòtaj asi on jenn fi, Sarah Gaspard, asi lé rézo la, la i ka fè on ti bilan a sa i ka fè avè sargas-la. Sa enpòtan kanmenm, mé nou ké ni lokazyon rèvin anlè sa èvè'y, piske i ké vin adan estidyo a Radio Tanbou pou nou pé sa palé dè sa o sèryé, dè charbon aktif la ke yo ka fè avè sargas-la, é ki kay sètènman ni on enpòtans patikilyé pou on sèten nonb dè dépolisyon ki kay fèt asi lé sòl an péyi an nou. Moun pa pran sa an kont paske yo ka konprann ke sé kouyonnad, ke lé chèchè sé kouyonnad, mé antouléka, ka manké lajan pou yo fè on sèten nonb dè biten. É sé sa an vwè, sé sa, lèson-lasa an tiré dè rèpòtaj-lasa ke an vwè yè, dayè, asi lé rézo, tila, Sarah avè dòt kolaboratè ka palé jistèman dè dékouvèt ke yo anvi fè, ke yo ké fè, pa rapò a sargas-la, èvè lé charbon aktif, èvè lé dépolisyon a sòl, èvè tou sa ki ni a fè alantou a sa, Jean-François. Wi, éfektivman, ni anlo biten ki pé fèt avè sargas. Kon toujou di, kon toujou kontinié di, pwoblèm-la, sé ke lè ou ni an pwodui ke ou pa ka kontwolé, sétadi ke ou pa ka fè élvaj, sa ka pozé an pwoblèm. Sétadi ke ou pa an kapasité dè asiré dè kalité a pwodiksion-an. Sé sa. Globalman, si an ka gadé adan tou sa ki posib dè fè, paske ni anlo biten ki posib dè fè, sétadi ke moun chèché, moun vwè ke yo pé fè fètilizan, yo pé ba kabri manjé sargas, yo pé fè monti a linèt. Vwala, yo pé fè, vwala, yo pé fè charbon aktif, yo pé pwodui énèji. Donk, ou pé brilé sargas-la. Lè nou jwenn, té ka di mwen ke ni dé moun té ka di yo té pé fè énèji avè sargas. Éfektivman, ni dé baktéri ka pwodui élektrisité. É donk, lè yo ka dékonpozé dé pwodui, yo ka pwodui élektrisité. É lidé a dé twa moun, sé dè di ke pétèt ke yo pé fè an sòt dè lésé sé sargas-la pouri adan dé réaktè é ke yo ké pwodui énèji élektrik. Alò, bon, sa sé, an pé di sé an imajinasion, mé... Èske sa pwouvé, sa pa pwouvé? Non, non, sé dé biten ka fèt, mé sé dé biten ki konpliké a mèt an plas, sé dé biten ki pa fòséman rantab. Pa kont, sé dé biten, lè ou ka chèché lajan, é ou ka di ke ni la posibilité dè fè tèl biten, yo ké ba'w lajan-la pli fasilman ke si ou pa di. Donk, non, sé sistèm kapitalis-la ka fè ke, a fòs dè kowonp moun, paske sé sa, sétadi ke lè ou ka mandé moun fè an travay, é ou pa ka ba'y lajan-la pou fè travay-la. Yo oblijé chèché lajan-la an dòt manniè. É yo ka di'w, ou ka travay si dé pwojé, ou ka prézanté pwojé-a, ou ka fè an demann dè finansman, yo ka finansé'w, yo pa finansé'w, an fonksion dè kalité a pwojé-a. Tout à fait. Pou rivé trapé pwojé-la, fò'w vann, fò'w vann. É kèlkefwa, fò'w vann plis ki sa ou ni. Fò'w kapab dè vann chat an sak. É sé egzaktéman sa ka fèt. Sétadi ke moun ka koumansé di, wi, sa posib, y a pas de problème, on va essayer, on va faire, alòske sa pa posib. Asi lé sargas, sé lé sèl solision ki lojik, ki vizib, sé konpostaj. Dékonpozé sargas-la pou fè an sòt ke ou vin adan fòm dè imis é sèvi asi lé plant marin. Sétadi asi lé plant ki asi lakòt. Sétadi ou vwè ke ni anlo pyé koko, anlo zamandyé an Gwadloup ki ka koumansé dépéri paske swadizan lanmè-la ka monté. Mé osi sé paske sòl-la ka apovri é yo pa ni asé nitriman. Donk sa, yo fè konpòs pou ba yo manjé. Ba yo manjé. Sa ké an bèl solision. É charbon aktif. Brilé sargas-la. Charbon aktif la, pou fè sa fè charbon aktif la, ou bizwen énèji. A wi, sa klè. Fo monté a 700 dégré, a ski paré. Ében, vwala. É donk la, ni an pwojé, é Sarah Gaspard adan pwojé-la, pwojé a piwoliz, ki nòmalman, izin-la ki mété an plas an 2024. Sa sé an pwojé entérésan, paske ou ka sèvi avè énèji solè, pa pou fè élektrisité, pou pé transfòmé an pwodui, pou pé sèvi avè kòrèktèman. É sa, sé vréman an solisyon d'avenir. Mé pou lè restan, sa pa ni pon sans. Sétadi ke si ou vé fè an biten avè sargas, sé ou ka fè élvaj a sargas, ou sinon, ou pa ka fè ayen dòt ke sa an ja di apwopo dè sargas. Élvaj, sa vé di ou ka pwodui, an fèt, sé sa? A ben wi. Fo pwodui sargas-la. É padavwa sa, fo... Mé kòm lanmè-la ja ka pwodui ba yo, sa pli fasil, kwa. Non, mé sé sa moun ka èspéré, mé sa pa posib. Sa pa posib paske sé pa an péryòd ke sa ka rivé. Egzaktéman. Alò, lè ou ka gadé, ni an gran pwojé, ni plizyè moun ki ni pwojé-lasa. Ni anlo moun ki préokipé pa sa yo ka kriyé stokaj dè karbòn. Sétadi, fo fè an sòt ke pou atényé chanjman klimatik la, fo nou fè an sòt dè pé stoké karbòn-la, pou fè an sòt ke i pa dan atmosfè-la. É donk, sa sé objèktif a anlo moun. É sé objèktif-la ka fè ke sa ka mennen anlo lajan. Donk, ni anlo moun ki dévlopé dé pwojé, sétadi ke ou ka ba yo lajan, é yo ka stoké karbòn ba'w, sétadi yo ka planté pyébwa ba'w, é kòm sé an pyébwa, pyébwa-la ka stoké karbòn, ou ké pé ni an ékivalan karbòn, fè an sòt dè di, wè, mé o final, an vwayajé 10 fwa lanné-lasa, mé an planté 50 pyébwa. Donk, sa vé di ke balans karbòn an mwen, bilan karbòn an mwen, kon yo ka di, i nèt. An pa fè ayen, an pa dwé pon moun. Donk, yo ni an gran pwojé. Pwojé-la, sé dè fè an élivaj a sargas dan Latlantik. Wè. É élivaj-la, sé globalman, yo vé fè an élivaj asi an sirfas ki ké de l'ordre de, konbyen ankò? Konbyen té vwè sa? 13 fwa sirfas a Lagwadloup. A wè? 13 fwa sirfas a Lagwadloup, dan Latlantik Sid, yo ka fè an gran baraj, yo ka lésé sargas pousé, yo ka ponpé dlo an fon lanmè-la pou pé mennen dlo avè plis nitriman. Plis fré. Wè, plis fré, yo ka dévlopé sargas. Yo ka pran sargas-la, yo ka fè fèrtilizan avè sargas-la. Lanmè-la pa boujé la. La, yo ka fè sa la. Non, mé a dimansyon-lasa, menm si ni vag, sé vag-la pa fè pon véritab éfè. A, OK, dakò. Sétadi ke sé, non, ni vag, mé a dimansyon-lasa, sé sa. Ou pé vwè an mèt. 13 fwa Lagwadloup, sa ka fè an biten, éfèktivman. A non, non, sé la tay a Lakwasi. Wè. Tay an piti éta a Léwòp, yo ka dévlopé, yo ka ramasé sargas, yo ka fè fèrtilizan pou sargas-la. Menm fèrtilizan ke yo vé pa ke moun fè an Gwadloup avè sargas, sé menm-la yo réfè. A non, mé an ka tyenn... Sa kanmenm térib, an ka tyenn a signalé sa. A signalé sa, wè. Épi, pou stokaj a karbòn, sa yo ké fè, sé ke yo ké déchikté sargas-la a la fen, konpakté'y, kòm yo ké konpakté'y, i ké dans, é yo ké lésé'y tonbé an fon a loséan, é yo ké konsidéré sa sé stokaj karbòn. Wè. É yo ké fè moun péyé pou pé sa ni stokaj karbòn. Wè. É ni anlo moun ki ja paré péyé pou sa, an patikilié tout sa ki lé moun dan laviasyon sivil é ot, paske yo ni dé zanprent karbòn ki négatif. É la, yo pé rivé ni dé zanprent karbòn pozitif, paske yo ké di, mé nou stoké sa nou gaspiyé an karbòn, nou stoké, nou fin pa stoké. Wè. É sa, pwojé-lasa, sé pou 2027. É sé pa an pwojé anlè. Paske ni dòt moun ka travay osi si menm biten-la, ni an pwojé pou Atlantik Sid, an pwojé pou Atlantik Nò. A wè. É san sav si sa ké ni an konsékans ou pa pou lé fon oséanik, sétadi sa ki vréman anba, anba, an... Sa, yo pa gadé sa. Yo pa gadé sa. Yo ka di jis ke, de tout fason, sargas-la ké tonbé anba, wè, i ké fin pa fè pétwòl a la fen, é nou pa ni pou okipé dè nou dè sa. Sèl biten, sé nou ké pé fè lajan, nou ké pé sèvi, nou ké pran nitriman a sargas, nou ké pran tou sa ke nou pé pran adan sargas-la, wè, é jété lè rèstan an fon a loséan. Ni an machin ke yo prévwa fè rivé Matinik, sé menm tip-la. Sé bwayé sargas-la pou fè'y tonbé an fon a loséan. A wè. Mé sèl pwoblèm, sé ke i pé ké tonbé an fon a loséan, paske yo ké oblijé ramasé sargas-la rèlativman pwòch dè sé kòt-la. Donk, i ké tonbé an fon a lanmè-la. I ké polié lanmè-la, paske sa vé di ke ké ni plis matyè òganik. Sé sa. Ke oséan-la ké oblijé dè dijéré, é nou pa sav ki konsékans sa ké ni. Ki sa, ègzaktèman. Donk, sa vé di ke fo nou rété patikilièman véyatif, sétadi ke adan an sitiyasyon où lé biten ka vin konpliké, ni anlo moun ki ka di, wi, fo fè si, fo fè sa, fo nou pran pòté mannèv, moun ka èksité yo. Yo ka santi yo oblijé dè twouvé an solisyon a tou pri. Alòske dè di, bon, annou pozé nou, annou koumansé réfléchi kalmman pou vwè sa nou ka fè, yo dan lèksitasyon. Kòm de tout fason, kòm dan tout pwoblèm ke nou ni, kòm pou Larisi, kòm pou Covid, moun té èksité, yo té bizwen twouvé an solisyon, é yo té kapab de fè nenpòt ki biten. Nenpòt ki biten, egzaktéman. Swadizan, paske sa ka sanm ke pétèt sé ké solisyon-la. Fo vréman ke nou rivé pozé, konsantré nou, médité si sa ki bon pou nou, médité si sa ki pa bon pou nou, médité pou sav kijan nou vé viv, pou pé sa pran lé méyè désizyon. É pa rapò a sa, jis an vé soulinyé an biten, sé boug-la ka palé anlo de PPE la. Sé sa, plan pluriannuel de l'énergie. Sé an désizyon ki fè ke, ki ké angajé réjyon Gwadloup, padavwa a sav kijan nou ké sèvi avè énèji, ki énèji nou ké sèvi dan lavni. Fò nou vréman koumansé réfléchi, pozé, pwofité de sa, de malpwòpté ke dirèksyon EDF éséyé fè nou. Paske sa ki pasé avè EDF, sé sa ka pasé avè dòt biten. Yo ka éséyé fòsé nou rantré adan dé chimen ke nou vé pa pran. Yo ka fè'w pè, yo ka fè'w pè, yo ka di, wè, gadé, ou pa ni énèji. Nou ka fè sa nou vlé avè'w. Ében, donk, ou vé énèji, donk lésé mwen fè jan an ni pou fè, pou sèten ke an ké ni énèji. Pandanstan, sé entéré a yo yo ka vwè. Ében wi, alò, an pwoblèm ke nou ni la, sé ke EDF kay pasé sé santral a'y an biofuel. Sétadi ke plito ki dè sèvi dè latè pou ba moun manjé, yo ké fè sèvi latè pou pé sa pwodui fuel. Wè, a bon? Vwala. É donk, yo ké achté sa, yo ké sèvi sa an Gwadloup é Matinik. É sa vé di dé biten. Ke, prèmyèman, yo ké pé di, paske Linyon Éwopéyèn chanjé lé dispozisyon a'y, ke sé an énèji vèt. Pa si vèt ki sa. É dézyèmman, sa vé di ke yo ké pé trapé sibvansyon pou énèji vèt. É sirtou, sa vé di ke sa ké ralanti entégrasyon énèji renouvlab an miks an nou, an miks énèjétik an nou, paske nou ké ja ni énèji vèt. Yo pé ni pon kontrent ankò. Fò nou vréman rivé pozé nou lé bon kèsyon. Arété de konsidéré ke sa an moun ka di, menm si i ni diplòm, ka vin di'w, wi, il faut faire ci, il faut faire ça, sé lavérité. An moun ka palé ba'w, fò i pwouvé sa i ka di'w. Fò i ba'w agiman, fò i ba'w èsplikasyon, i fò pran tout tan a'y pou èspliké'w pwen a pwen sa ke ou ni pou konprann, pou pé sa pran désizyon a'w tousèl a'w. An moun pa pli kouyon ki an lòt moun. Sé vréman sa ki enpòtan. Sé vréman sa ki enpòtan. An tou lé ka, Jean-François, sa nou pé fè, paske de tout fason, ou ké rèvin, de tout fason, kon la, ou sé an aboné a Radio Tanbou. Nou ké pran dé kèsyon pandan 1 èdtan apéprè, ou ké réponn mizi an mizi, pa rapò a kèsyon a moun, piske ni dé moun ja kriyé, ka di yo anvi pozé kèsyon. Donk, yo pé pèmèt, yo pé fè sa konyéla, pa ni pon pwoblèm. É donk, asi kèsyon a lénèji ki liyanné dayè avè biten-lasa, ou wè sa, de tout fason. Ki toutafè liyanné, en, lè ou wè moun ka gadé jan nou ka abòdé konvèsasyon-la, sa liyanné, pa ni pon kalité pwoblèm. Donk, vwala, 21 66 48, 21 66 45, si zòt byen vlé pou tout bon vré, ében, zòt pé rélé nou, amwens ke zòt pati ay fè zafè a zòt, zòt pa kouté ankò. Mé sa té ké étoné mwen, piske nou savé ki jòdi-la, ében, ni kannaval tibwen toupatou, é byen évidaman, donk, zòt on ti jan rèstren asi déplasman a zòt, patikilyèman réjyon Lapwent, Zabim, Gozyé, tousa, mé bon, pa ni pon pwoblèm, nou ka kontinyé, vwala, téléfòn-la ja koumansé soné, donk sé pou sa nou ka, an fwa an fwa, liyanné avè on moun. É ti byen bonjou. Alo? Wi, bonjou. Bonjou. Èske entèvenan-la présizé mwen, ou présizé nou tout ansanm, ki moun ki ka founi pétwòl-la an Gwadloup? Ki ka founi gwosis-la? Paske lé stasyon ka distribiyé, mé chak stasyon pa ka founi yo pèsonèlman, ou konprann? Pétwòl-la ou ka palé oubyen ésans-la, paske ni lasara, ni sa osi, en, dapré mwen. Wi, wi, sé sa, sé paske ni lasara ki sé sèl rafinè. Sé on rafinri ki ka fè sa. Ke nou ni. Donk, sa vé di nou ka dépann de lasara ki Matinik. An ka raplé moun ke lasara té vé osi mèt an rafinri Gwadloup. Mé ke sé... Sé té an réjyon Pò-Lwi, yo té vé fè sa, dapré mwen, non? Sa dwèt an réjyon Pò-Lwi, sé té an mangròv-la. An mangròv-la, sé té an mangròv-la. É ke moun lévé gawoulé pou di ke sa pa nòmal. É donk, sé yenki Matinik ki ka pwodui, ki ni an rafinri, ki osi an, ki non sa, an mangròv-la. Sa ni dé konsékans rèlativman enpòtan asi byodivèsité, dayè, Matinik. É yo ka achté pétwòl, mé yo ka achté pétwòl, sé pa dé pétwòl yo ka achté owa nou, sé pa dé pétwòl, sé pa pétwòl vénézuélyen, sé an pétwòl ki ka vin de bokou pli lwen. Globalman, de Lewòp an patikilyé. De Lewòp é de Anfen, sé sa yo ka di, en, paskè ni on sèten nonb dè biten, dè vérité osi ki dwèt èt sòti pa rapò a sa, mé nou ké vin anlè sa. Sé sa yo ka di. Non, non, an téori, yo ni, sa ka vin dè Lewòp, sa ka vin dè Larabi. Wi, wi, dakò. Dakò, donk, an gwo, on pé di, sé Total ki ka ba sa, la SARA li. Sé pa dirèkteman Total. Pa tini yenki Total. Si ou ka vérifié, ou ké vwè ke ni adan lé moun ki ni la SARA, ni anlo, anlo diféran konpagni. Anlo aksionè diféran. Egzakteman. Dakò. Mé sa vé di ke nou vréman ka dépann dè la SARA. É pa rapò a sa, fò nou... Paskè mwen ni on pwoblèm avè yonn dè sé distribitè-la la. Alò, an koumansé boykoté'y. Paskè an pa kay achté ésans a kaz a-y, ou konprann mwen, vé di? Wi, toutafè. Donk, an té vé rasiré mwen ke menm si an pa kay a Qatar-la, ke tout pétwòl-la, pa menm la ki ka ban mwen. Wi, non, sé menm, non, mé pa, sé menm la. Sé egzakteman menm la. Sèl biten, sé ke si ou ni on pwoblèm avè on distribitè, distribitè-la ké fè mwens lajan, paskè dè tout fason, ou ka achté mwens. Wi, vwala, mé sé objèktif an mwen, sé objèktif an pa boykòt-la. Dakò. Ou konprann? É mé kòm ou di mwen, i ka fè, i aksionè kanmenm. Donk, sa ka atenn li kanmenm on ti pa, bon, adan distribision. OK. É té ni on lòt kèstion a pozé'w osi, on lòt réfleksion. Tou sa ou èspliké nou la, si lé rantié, le fait que les énergies renouvelables développées dans une optique capitaliste, sa ka rasiré mwen pou fè lé moun konprann. Paskè ni dé moun ki ka éséyé fè dé pwojé, an té ké di, vertueux, altruistes, an kopérativ, é yo ka bloké yo. Ou konprann? Wi. É sa ka rasiré mwen ke ou èspliké sé moun-la sa, de pa lésé yo tanté par le piège de développement-la ke yo ka pwopozé nou la. Vwala. Mèsi anlo. Mèsi, bòn jouné. Tjenbé fò. Mèsi anlo. Tjenbé fò. Vwala, ében, nou ka kontinié. Si zòt ni dé kèstion, si zòt ni dé réfleksion. Wi, Jean-François, alé. Si pa ni kèstion. Jis pou raplé pa rapò a la SARA. Donk, la SARA, sé on rafinè. Donk, adan rafinri a-y, i ni on sirprodiksion a idwojèn. Sétadi ke adan pwosésis a jan yo ka brilé pétwòl brit la pou pé sa fè lé diféran konpozé, i ni idwojèn. É la SARA, sé sant-la, paskè i ni on sant de rechèch osi, yo ka fè rechèch. É sé lé prèmié ki ni dé pil a konbistib Ozantiy Giyàn. Sa vé di ke yo ja paré osi pou pé sa vwè kijan yo ka rivé fè an sòt de divini dé vré distribitè a idwojèn. A idwojèn. Donk sa enpòtan, piske bon, enpòtan, piske lé vwati, tou sa ké pé fonksioné a idwojèn. Vwala, ke moun konprann ke nou adan on vré kous pou sav ki moun ki ké pé vréman métrizé teknoloji a idwojèn avan lè rès. Mé nou pa adan pon révolision endistriyèl, kon yo ka di. Nou ni on lòt moun an téléfòn la, nou ka ba'y lapawòl, éti an atandan nou ka mèt lòt-la an atant. Wi, nou ka kouté'w. Oui, bonjour, Radio Tanbou. Bonjour. Bonjour, auditeurs à Radio Tanbou, et bonjour, invité-a. An suivan on sèten nonb de biten ke i di, ki ka montré ke i ka métrizé parfètman dosié-la. Alò, mwen, pou rézimé é pou fè on sentèz, i ka di nou, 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 ki nou? Évidaman, sé lé pèp ki pé fè ranvèsé dé diktati ki ka enpozé yo nenpòt ki biten. Mé nou ka byen vwè an lègzanp a grèv a l'EDF, boug-la tou sourir, i ka fè konsidéré tout pwoblèm réglé, i ka di yo tout pran akò. É yo ka voyé yo jiridik. É adan jiridik-la, finalman, yo té mandé 6 milyon, yo pwopozé, yo désann a 4 milyon, é poutan, yo rété, yo, l'EDF, anfen, dizon, gwoup de pwodiksion-la, a 500 000. Bon, yo pran sa toujou. Paskè yo toujou ka éséyé rètouné le peuple contre les grévistes. É adan biten-lasa, fò ni onlo moun ka soufè, éfèktivman, lénèji, sé lavi. Yo ka di lo sé lavi, lo sé lénèji osi. Bon, ni plizyè tip d'énèji. Bon, lasanté sé lavi. Sèlman, yo ka di'w pou klòdékòn-la, la solution est politique. Ki politik? Ou byen vwè adan pwoblèm a énèji-la ke Bougré é Moutoun té mèt an avan la pou rivé a lidwojèn. Pa menm pou mò a'y, yo pa rann li omaj, dé politik loko, ke yo sav dimansyon a boug-la. Boug-la té ni plizyè kaskèt, yo pa menm rann li omaj. Jounal pa palé dè sa, yo pa biten pou antèman a'y. Paskè jistèman, yo vlé pa fè sa èvè nou. Sé biten-lasa, yo sav nou ni rézon. Les moyens sont là. Mé yo vlé pa fè'y èvè nou. Yo vlé fè'y èvè on tou piti nonb dè Gwadloupéyen, mé pa kon nou. Pa kon nou ki ka défann lentérè jénéral a pèp-la. Alò, lè yo ka di la solution est politique, ki politik ki ka réglé pwoblèm a klòdékòn-la, dans la mesure où lé politik di yo kè yo pa ka pòté plent kont Général des Eaux. Yo ka mandé yo la lajan-la pasé, mé yo chajé Général des Eaux d'on sèvis piblik, dè privé, yo fouré lajan an pòch a yo, é yo pa té ka pòté plent kont yo. É yo pa fouti finalman réparé finansyèman biten a yo. Alò, lè ou vwè on afè dè politik la konsa, ola ou kay? Paskè pwoblèm a sargas, pwoblèm a klòdékòn-la, é pwoblèm a dlo-a ki anpwazonné, yo ni on entèréyaksyon. Paskè yo té chajé Général des Eaux dè ba on dlo dè kalité. Gérer, c'est prévoir. Réparé rézo-la. Pa té ni pon enfiltrasyon, pon biten, tousa. Paskè apa dè klòdékòn, ni dòt kochonni adan. Donk, yo pé pòté plent kont Général des Eaux, non sèlman pou movèz jèsyon, i pa réparé sa i té dwèt réparé, paskè lè ou ka envèsti, fò ou amòti finalman, moun té ka péyé dlo a yo an moman-lasa. Fò ou amòti tout sé biten dè réparasyon-lasa. Fò ou mété dé pwovizyon pou envèstisman, pou pé rénové rézo-la. Yo pa fè'y. Donk, yo osi, yo atakab pou anpwazonnman. É sa pé pa èt non sèlman pou klòdékòn, d'on koté, sé moun-la ki mandé déwogasyon-la, é sé moun-la ki ba yo déwogasyon-la, sé yo ki pousuivab. Sé moun-lasa pa té dwèt ni pon entèvansyon sur le plan agricole, ke se swa timoun a yo, dinasti a yo, ka fè isidan ankò, yo pa té dwèt dan labanann. É yo ka kontinyé fè lajan dan labanann. Paskè finalman, yo pa réparé, é nòmalman, fò yo réparé, fò sé sézi, yo ka sézi kont a Larisi, yo ka sézi kont a biten, yo ka jélé avwa, fò té jélé avwa a sé moun-lasa, paskè sé yo ki itilizé'y. I ké di yo ba yo'y, lé politik an Frans ba yo'y, yo ba yo paskè yo mandé'y. Donk, lé koupab, sé sa ki itilizé'y, é sé sa ki ba yo'y. É kòm il y a la continuité de la responsabilité de l'État, menm lé gouvènman chanjé, yo pé pa di kè finalman ni preskripsyon, paskè les effets sont là. Dlo-la toujou anpwazonné, moun toujou anpwazonné, et cetera. Ne serait-ce que dlo-la, si yo vé pa admèt kè sèten moun, sé la yo pran maladi, et cetera, mé dlo-la toujou anpwazonné, yo ka ba'w lé machin. Donk, fò yo té ba'w, yo ka bay lamétéo tou lé jou. Fò yo té ba'w finalman potabilité a dlo-la, pétèt tou lé 3 simenn. Fò té ni on péryodisité, paskè nou, onlo syantifik, onlo èkspè, lè yo ka di nou sé biten-lasa, fò nou ègzijé. É mwen, éfèktivman, an ka rèbondi si sa envité a'w ka di. Dè ki nou, isidan yo ka fout onlo pwoblèm, toujou ni on lajan a pran. Donk, toujou ni rèken pou pran lajan-la. É ké toujou ni on lajan a pran. É adan lajan-lasa, le problème, sé kè ka ni lajan Léta, lé kolèktivité, ka ni lajan lé kolèktivité lokal. Fo pa lé kolèktivité lokal, pami sé moun-la ki pran le relais dé moun ki ka di yo pé pòté plent kont Général des Eaux, é yo ka fè lasanblan pa konprann ki moun ki koupab adan biten a klòdékòn-la. Fo pa yo mété lajan ba sé moun-lasa sibvansyon. Fo pa yo ba yo sibvansyon paskè nou bouzwen lajan nou. Nou bouzwen lajan. Byen. Donk, fo pa yo ba yo sibvansyon. Alò, lè yo ka di nou, pèp-la pa mobilizé pou sa, é pa ni on mobilizasyon ni politik dè politik an nou kè nou sav sa yo vo. Nou, é malérèzman, yo ka ban nou tèlman pwoblèm, lé nasyonalis é konpanyi, tousa, yo pé pa goumé tout sé fwon-lasa. Donk, éfèktivman, yo ka chèché a tou moman kè sé politisyen-la révéyé yo, paskè yo ni timoun osi, é sé avni a timoun yo ki angajé. Mé sa pa ka fèt. Alò, bon kouraj pou Mèsi onlo, mèsi onlo, mèsi onlo. Kenbé fò. Nòmalman, nou ni dòt moun ka atann la. Eti, nou ka kouté'w, alo? Bèl bonjou. Bèl bonjou. Anfèt, an ka kriyé zòt pou twa biten. Prèmyé-la, sé kè EDF ni on santral élèktrik, sé la yo té ni on gwo pwoblèm, yo té ka fè délestaj. É, mé santral élèktrik-la, i ka fonksyoné anlè fyoul. Donk, sé on énèji ki trè karboné. É toutalè-la, on misyé kriyé pou mandé ola nou ka pran ésans-la. Mwen té vé sav si EDF ka pran fyoul a'y an men a la SARA ou ayè. Prèmyé kèsyon-la. Dézyèm biten-la an té vé mandé, an rimaké dépi kèlkè tan, prèskè plis d'en an, on pakèt vélo élèktrik, stasyon vélo, vélo élèktrik adan dé komin, kon Lapwent ou ankò Mònalo, é ni osi on pakèt moto élèktrik, wi, wi, scooter, scooter électrique, tout sòt dè biten. Ki la, a moman-lasa, sé endividi ki ka achté sa, kon yo ka achté vwati élèktrik é konpanyi. Mé nou, nou ja rimaké, paskè avan i té ni grèv-la, yo fè dé blackout total a EDF, sa ki ka pwouvé kè i ni on gwo pwoblèm dè pwodiksyon. Donk, mwen, sa an té vlé sav, sé kijan nou pé fè on pakèt biten vin, ki ka fonksyoné anlè énèji élèktrik, kan nou sav kè énèji élèktrik an nou, sé on énèji élèktrik karboné, é kè dè tout lé fason, an sav ni onlo moun ki pa dakò avè sa, mé an atandan, nou ka sibi sistèm a Lewòp. Éfèktivman, nou fransé, entre guillemets, mé nou sitou anba jouk a Lewòp, ki ka kondané Lafrans régilièman pou tout déviasyon ékolojik a'y. Donk, mwen, sa an té vlé sav, sé ès nou, kòm la réjyon, pran on abilitasyon si la tranzisyon ékolojik, dè ki mannyè nou pé, sitwayen, anpéché dé pwojé kon sa fèt, piskè tout sé pwodui-lasa ki ka rivé la, sa ka enpakté kantité énèji disponib kè nou ni antan k'endividi, a kaz an nou, antrépriz an nou, tou sa. Paskè nou té ni grèv-la, EDF té ni on grèv. Mé an Frans, an Egzagòn, onlo pwofésyonèl twouvé yo ni pwoblèm paskè yo té ka koupé élèktrisité a yo, ou sèten ké oblijé fèmé paskè élèktrisité a yo two chè. Ou konprann? Donk, mwen, sa an té vlé di, ès sé posib kè nou, nou anpéché kè tout sé pwodui-lasa, paskè nou pa rèspèkté tou sa, nou ni on posibilité dè di non a tout antré an téritwa si piti an nou la, ki pa rèspèkté ayen, dè tout sé pwodui-lasa. Vwala. Mèsi onlo pou kèsyònman a'w, é ni on répons ki tou senp, mé nou pa endépandan. Non, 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 mé sé on bèl kèsyon, mé an ké réponn rapidman pou di kè... Wi, atann, atann, nou ni on moun kanmenm, i la, i an atant la, nou ka ba'y on ti pasaj. Eti, byen bonjou, alo? Atann, pé lésé bay rapidman, mwen, mwen pé atann. Non, non, ou pé atann toujou, mé non, ba, alé, ou ja ka palé, alé, alé. Ok, alò, mwen té enfòmé si koté politik-la. Wi. Paskè an konstaté, o moman où grèv-la pran balan, prèmyé moun ki monté o kréno é fè on pwopozisyon a lajan é a chif, sé minis a lékonomi, Carencourt. É dapré mwen, avan i té minis a lékonomi, i té, dapré mwen, rèsponsab ou dirèktè a ki komisyon machin énèji. É donk, an éséyé fè on lyen paskè antrépriz-la ki, jistèman, ki filyal a EDF la, ki an konprann ni on dizèn d'anné kè i vwè jou, a moman-lasa, dapré mwen, Carencourt té préfé a la Gwadloup. Donk, an éséyé fè on ti lantou, ki lyen ki ni ant Carencourt, antrépriz-la ki vwè nésans o moman Carencourt té préfé a Gwadloup. Ès ou touvé on biten? Lè moman kè i té ni rèsponsabilité a komisyon énèji, et cetera. Wè. É a moman kè i rapidman i fè on pwopozisyon a lajan, é lèfè kè antrépriz-lasa pa té ka rèspèkté la léjislasyon di travay. Sé té réfleksyon mwen. Mèsi. Dakò. Ou pa touvé pa on répons, non? Ou pa touvé? Anfen, an ka éséyé pétèt, an pa sav kè... Ou ka chèché. On ti inisyasyon ba mwen. Dakò, ok, pa ni pwoblèm. Kenbé fò, mèsi. Mèsi pou apèl-la. An ké éséyé réponn a lé twa dènyé kèsyon. Wè. Ni on vré pwoblèm a kontwòl an Gwadloup. Sétadi kè nou adan on sitiyasyon, é yonn dé rézon pou lékèl Lafrans sé yonn dé péyi lé pli kowonpi di monn, sé paskè i diminyé konsidérableman kapasité a kontwòl a'y. Sétadi kè adan sé administrasyon-la, lé moun ka vin kontwolé kè moun ka fè travay a yo, ni de mwens an mwens. É ou ka gadé sa, si nonb d'enspektè di travay ki ni, ki pa las diminyé. É an fèt, lè ou ka mandé moun fè on travay ba'w, si ou pa ni on moun ki an chaj dè ay vérifyé kè travay-la fèt ou pa fèt, sé la kè ou koumansé pou ni pwoblèm. É sé ègzaktèman sa ka pasé pou Lagwadloup, sé kè nou adan an sitiyasyon où pa ni asé kontwòl a tou lé nivo. É sa ka fè kè ni dé moun ka fè nenpòt ki biten, paskè yo sav kè dè tout fason, pé ké ni kontwòl. É an plis kè si yo kontwolé yo, kòm ja ni tèlman biten ki pasé avan, yo ké di yo, mé boug an mwen, ou pé ay, sé pa grav. Ni a pire kè twa. Pa rapò a sé vélo élèktrik-la, éfèktivman, nou a flux tendu. Sétadi kè EDF, pou maksimizé lajan a'y, é an ka raplé kè PEI, SEI, sé pa dé filial EDF, sé EDF. Menm si administrativman, ou ka kriyé sa filial, an ka konsidéré sé EDF. Sé EDF, bien sûr, bien sûr. É abitid a yo, mòd dè fonksyònman a yo, jèsyon rèsous imèn a yo, sé menm biten-la tout koté. Tout à fait. É donk, nou a flux tendu. Sétadi kè si janmé ni an pwoblèm, yo, déja, prèmyèman, yo konsantré tout pwodiksyon-la asi an sèl koté, Jarry. Sétadi kè si Jarry anba dlo, é sé stasyon-la pa fonksyoné, nou an sitiyasyon konpliké. Exactement. Si pa aza, an jou, ni an pann dè van, nou adan an sitiyasyon konpliké. Si pwodiksyon a charbon bagas, bwa, bagas, charbon, paskè nou lé twa pou lè moman, ni an pwoblèm, paskè dlo-la ki ni pou sèvi pou rèfwadi sé tibin-la arété rivé, nou an pwoblèm. É yo fè rantré lé vélo élèktrik, poukisa ? Paskè ni dé sibvansyon pou lé vélo élèktrik. Donk, sa vé di kè chak enstitisyon ka pwofité dè sèvi avè sa yo ni. Épi yo, pa rapò a sa, yo ka koumansé pa mové bout-la, nou pa otonòm a pon nivo, nivo énèjétik. Mé non, mé pwoblèm-la, sé kè nou ja an rita. Nou ja an rita. Mé kè yo, vou, adan enstitisyon-an, fò fè travay-la. Wè. Sa yo péyé ba'w. É Lewòp ka enpozé yo dé désizyon. Donk, ou ni dwa di Lewòp, nou vé pa pran lajan-an pou lè moman. Mé lè pli souvan, kòm nou ja di yo tèlman souvan nou vé pa pran lajan a yo, ou kè nou pran lajan-la, nou mal sèvi avè'y, wè, nou dan lobligasyon dè sèvi avè'y. É sitiyasyon-la, sé kè jèsyon-la, jèsyon énèjétik-la, sé la réjyon Gwadloup. É an pé ké, sé pa méchaman an ka di sa. Franchman, an ka di sa avè tout lanmou an mwen. Vrèman, tout lanmou an mwen. Ou fò yo rivé fè ménaj a yo. Wè. Sétadi, fò yo rivé fè an sòt kè dè mété lé... Non, fò yo rivé jéré gadmanjé a yo. Non, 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 non. Poukwa an ka di'w ménaj a yo, sé pou an rézon. Kè yo rivé fè an sòt, yo rivé fè an sòt dè mèt moun a plas a yo, fè an sòt kè lé moun konpétan an plas a yo, kè lé moun ki pa an kapasité dè fè tèl travay, yo mété yo adan an travay ki ka korèsponn a travay a yo, a kapasité a yo. Paskè nou adan an sitiyasyon ou ni anlo moun ki pa ka konprann sa ka pasé. É nou pa ni, é sé sa an té ka di, nou pa ni an pwoblèm dè référan, nou pa ni lé bon référan, lé moun ki ni pou ba nou lé zenfòmasyon, sé pa lé bon kè nou ni. Alò, rété'w la, ni an moun ka fè atann la dépi an moman, an pa sav si i la toujou. Eti, alo ? Wi, wi, mwen la ankò, mwen ankò la. Ou ankò la ? Nou ka kouté'w. Godwin ja réponn an pati a sa an té ka pansé. Mé èskè tout lé rézo sosyo, lé pòtab, lé smartphone, lé entènèt ka pézé lou si konsomasyon-la ? Èskè sé on sirchaj ki ni on enpak konpòté gravisim si lè kouran kè nou ni an Gwadloup ? Non, non, sé pa biten-la ki ni plis, ki ka pézé plis si konsomasyon an nou. Pa kont, la 5G ké chanjé tibwen ladòn, paskè la 5G ké bokou pli konsomatris dè énèji. Dè énèji, dakò. Mé sa ka vrèman pézé si konsomasyon an nou, sé transpò, donk sé plis an tèm dè pétwòl, épi laspè tèmik, klimatizasyon-la. Yo abityé moun sèvi avè klimatizasyon, mé mal sèvi avè klimatizasyon. Yo pa abityé nou oryanté kaz an nou an bon mannyè la. Egzaktéman. Sa vé di kè moun ka, pa ègzanp, anlo moun ka rivé a kaz a yo, yo pa rivé, yo pa ouvè finèt, yo pa fè an mèd, yo jis alimé laklim adan an lè cho. Sa pé pa maché. É nou ni, kon yo ni an Frans, sé paskè pandan an moman, ésans-la, élèktrisité-la pa té chè, donk sa pa té grav dè konsomé plis ki sa ou bizwen. Dotan plis kè si ou ka pran labitid dè konsomé plis ki sa ou bizwen, ou ké konsomé osi adan lé sipèmaché plis ki sa ou bizwen. Di moman ou ka pran konsyans dè sa ou ka konsomé tou lé jou, ou ka réyalizé sa ki itil, sa ki pa itil, é ou ka éliminé anlo biten. Donk sa vé di kè ékonomi a yo bazé sur le fait kè ou ka konsomé anlo. Donk si ou ka pran vyé labitid dè rèstrenn konsomasyon élèktrisité a'w, sa ké pé ni dé konsékans ayè. É donk aktyèlman sé sa pwoblèm, yonn dé prensipal pwoblèm an nou, sé sav kijan nou ka fè ékonomi énèji, é kijan an patikilié si klimatizasyon nou pé ékonomizé lajan. Sé bon ? Ou ni dòt kèsyon ? Mèsi bokou. OK. Mèsi anlo, kenbé fò. Alò, rapidman, pou réponn a kèsyon apwopo a Carenco. Carenco té prézidan o konsèy, o CRE, Conseil de la Régulation de l'Énergie. Wè. É éfèktivman, sé li ki té ka koupé haché pou sav jan énèji té ké sèvi, ki pri EDF ké rachté, vwala. Donk, si ni an moun ki sav tout pwoblématik a EDF, a jèsyon EDF adan lézil, sé li. Paske i sav trè byen sa ka pasé, i sav trè byen jan EDF ka éséyé fè ékonomi a lajan. É si moun ka sonjé, konbyen fwa, dépi konbyen tan nou pòté trapé an grèv EDF ? Sa sé an kèsyon anlo moun ni pozé. Paske pandan an moman, é menm sitou an Frans, é sé osi pou sa ke yo éséyé tjwé grèv-lasa, paske an fèt, si an Gwadloup, yo montré yo ke yo pé lévé, woulé gawoulé pou mandé dwa yo, sa vé di ke an Frans, yo ké fè menm biten-la. Alòske pandan lontan, jèsyon a résous imèn EDF, sé an biten vrèman trè patikilyé. Sé an biten kon France Télécom, sé an biten kon Lapòs ka divini, sé an biten ke fò ni anlo moun ki koumansé pozé zyé asi sa pou vwè jan yo ka maltrété moun, pou fè an sòt ke moun travay plis ki sa yo ka risivwè kon lajan. Toutafè. Alò, nou ni an moun an téléfòn-la, nou ka di byen bonjou, Eti, alo ? Wi, byen bonjou, Gérard. Alò, an pétèt ka twonpé mwen, an pa sav, mé kòm mwen enmé twonpé mwen, é kòm ni moun la pou... A bon, ou enmé twonpé'w ? Wi, wi, wi. An ka pansé ke pwodui énèji pa ka kouté chè. Le pwoblèm, sé ke Lafrans privatizé lénèji, é ou ka twouvé jòdla an Frans, pa ègzanp, EDF ka vann élèktrisité pou Engie, é sé Engie ki ka faktiré lé kliyan. Donk, an fèt, tout pwoblèm-la, sé pwoblèm a privatizasyon-la, an fèt. É, vandrèdi, an kouté si Guadeloupe Première, swadizan, on sendikalis té ka palé, yo lésé boug-la omwen 5 minit ka palé adan on flash, Gérard. Or, an Gwadloup, on sendikalis ka palé, yo ka ba'y palé 1 minit. Donk, an mwen, an ka pansé sé gwo pwoblèm a privatizasyon-la. Défwa, sé sosyété-lasa, kon Engie, kon dòt, sé dé moun a gouvènman-la ki dèyè sa, oubyen dé moun a EDF menm. Sé kòmsi, pa ègzanp, ou ka vwè lé bannannyé ka pléré, lé gran plantè, mé sé yo ka planté Costa Rica, sé yo ka planté an Afrik, é yo ka voyé an Ewòp, é yo ka pléré, ou ka vwè. Sé enpé sistèm jé-lasa ki ni aktyèlman la ka pasé. Vwala, kenbé rèd. OK, mèsi. Mèsi pou présizyon-an. Alò, wi, éfèktivman, non, non, ben, an ké ni tandans a di ke ni dé pwoblèm. Ni an pwoblèm a privatizasyon, ki an òganizasyon patikilyè ke Lewòp mandé ke Lafrans apliké dan an fason trè patikilyè, paske tout moun ka chèché tiré avantaj a yo. Mé pa gadé EDF kon viktim a privatizasyon. Fò pa ou twonpé zòt. Fò byen konprann ke lé moun ki a la tèt de EDF, sé pa dé janti, sé dé moun ki sav trè byen ola yo kay, é yo ja désidé byen avan ke privatizasyon-la, pou sav kijan yo té kay. Nou adan an fòm de énèji, pwodiksyon énèji ka kouté chè. Sé pa an biten ki pa kouté chè. An vé di ke si pa té ka kouté chè, pa té ké ni lèsklavaj. Paske avan ke ni pétwòl, avan ke ni posibilité de ni dé machin mékanik, sé dé nonm é dé fanm yo té ka ralé an Afrik pou pé sa fè yo travay. Donk, sa vé di ke énèji ka kouté chè é ke i ka kouté byen pli chè ki sa nou ka pansé. Mé mannyè nou kay sèvi èvè énèji, sé an biten trè, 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 trè patikilyé. É yo fè dé chwa, é yo ka asimé chwa yo, é sitou, sékans-la ke nou viv, ke yo viv an Ewòp, ant désanm é mas, èvè dé pri ki ka ogmanté, èvè dé koupi d'élèktrisité, tousa, sé osi an mannyè de abityé moun a viv dan la crainte du manque d'énergie. Sa vé di ke ou ka fè moun pè, é a pati di moman ke ou fè moun pè, ou pé enpozé yo sa ou vlé. É sa yo vlé, é an ka soutyenn sa an ka di, sé ke ni an mouvman ki ka vlé di ke fò arété avè nikléyè. Mé lè ou ka viv dé moman ou ou ka doublé, triplé, kadriplé, miltipliyé pa 20 fakti élèktrisité-a, é yo ka vin di'w, mé si nou kontinyé avè nikléyè, nou ké wouvin a dé pri nòmal, ében, sa ka kalmé'w tousuit. Ou ka di, bon, ben, nou kay gadé pou tchenbé avè nikléyè tibwen ankò. Sitiyasyon-la, lèfè ke dérégilasyon a pri énèji fè monté, fè dé biten, sa pa pou ayen. sa vrèman pa pou ayen, é sa ka patisipé a an gran plan ki ka vlé di ke fè an sòt ke Lafrans pé kontinyé avè EPR, ke Lafrans pé kontinyé avè nikléyè, é ke enjeksyon a énèji renouvlab limité, paske de tout lé fason, a pati di moman ou ke moun ké métrizé énèji renouvlab, sé ke lajan mwens ba yo, paske sa vé di ke òganizasyon a travay-la, òganizasyon a jèsyon a péyi-a ké chanjé di tout o tou. Ni dé koté ke yo té pòv, yo pa té ka pwodui anlo, ki vin dé koté, yo ka pwodui anlo, yo ni anlo lajan pa rapò a énèji. Donk, sa vé di ke sa, ou ka chanjé tout biten. Si nou ka vin konplètman otonòm, èvè, pa egzanp, nou ka vrèman dévlopé la géothermie an Gwadloup, sa vé di ke nou pé ké dwé moun ayen. É donk, sa ké chanjé ladòn. Sé vrèman anjé politik, anjé asi avni a péyi-la ke yo ka fè aprézan. É fo pa néglijé le fè ke jan yo jéré grèv-la, paske sa, sé té an biten yo té pé réglé tousuit, en. É jan yo ka éséyé kontinyé maltrété sendika, sé osi paske sa ka pèmèt yo dè kontinyé a enpozé an fonksyònman. Alòske, jistèman, fò nou rivé sòti dè fonksyònman-la le pli rapidman posib. Tout à fait. An tou lé ka, sa enpòtan, é byen évidaman, lé réfleksyon ke nou ka fè enpòtan, é lé réfleksyon ke lé zoditè ka pòté enpòtan. Nou ni an dòt moun an téléfòn la, nou ka di byen bonjou, éti, alo? Bonjou, wi. Bonjou. Dé kèsyon. Avan la SPDEG. La SPDEG. Wi, wi, la SPDEG, kouman i té ka fonksyoné? Bon, anfen, sétadi kijan la, sé la Société de production d'énergie de la Guadeloupe. Sétadi, èske, bon, lé moun ki an plas, lé zéli, avè lé mwayen, avè dòt sosyo-pwofésyonèl, nou pé pa kréyé sa, an société productrice d'énergie de la Guadeloupe? Bon, avè tout lé énèji renouvlab, et cetera. Lé miks, kon nou ka di. É ki wòl a le CIMEG? Wè, ka le CIMEG ka sèvi? Le CIMEG té an tèt a'y an politik ki té nonmé pa le PPDG a lépòk. Le CIMEG, ka i ka sèvi? Paske ou pa entann le CIMEG, poutan i me sanm ke i ka sèvi okipé de lénèji, le CIMEG. Ki wòl a'y, ka i ka sèvi? Èske sé an biten ki ka fonksyoné toujou? Okèl ka, ki moun ki prézidan a sa? Paske i té ni an prézidan le CIMEG. Wi. Vwala. Yo pétèt ka jéré poto élektrik. Anfen, brèf. Sa ankò, sé an lòt pwoblèm. Paske sé poto-la menm, yo pratikman tout pouri, en, lè ou ka gadé sa. É bon, yo ka chanjé, mé si, épi ni osi le problème de l'électricité des routes. Paske lè ou ka gadé sé wout-la an Gwadloup, lé komin, ni kon enprésyon ke yo ka diminyé si ékléraj lé wout kominal, lé départemantal, si lékléraj dé wout. Sa osi, sé an pwoblèm ki enpòtan. Sé an pwoblèm ki rékiran é ki ka pwovoké osi, si lè pa ni ékléraj, aksidan. Sa osi, sa. Mé anfen, ou ja konprann, tout biten-la mélé. Nou pa ni, antouka, si pa ni limyè, nou dan lobskirité. La, aparaman, sé le ka. Egzaktéman. Mèsi anlo, kenbé fò, fòs é kouraj. Vwala, ében, nou ka kontinyé, nou pé rété lontan ankò, piske i a 10h30, koté lé 11h, nou ké, si pa ni, non, an ké kanmenm réponn pa rapò a... Wi, wi, non, mé nou ni tan, pa ni pwoblèm, nou ni tan réponn. Alò, si la SPDEG, on pé pa di, on pa ni mémwa a sa. Si la CIMEG, pwoblèm ke CIMEG, sé ka jéré miz an plas a rézo fizik. Donk, sétadi ka jéré sé poto-la. É vré pwoblématik-la ki ni dèyè sa, sé ke jèstyonè a rézo-la, moun-la ki ka okipé dè sav ki moun ki enjèkté, ki moun ka konsomé énèji, sé EDF. É pa rapò a sa, sa vé di ke, an fèt, nou pa ni pon èspès dè libèté pa rapò a EDF, paske sé li ki an chaj, é sé li ki ni lotorizasyon. An métwopòl, èvè lwa yo, yo ni la posibilité dè ni an jèstyonè dè rézo ki pa EDF, ki pa ègzaktèman EDF, ki RTE. La, nou pa ni sa, nou ni EDF ki ni, ki mèt é sényè péyi-la, an tou lé ka. Nou ni an dòt moun an téléfòn-la, nou ka di byen bonjou, éti, alo? Wi, ében, dènyé bonjou-la, sé jis mwen di entèvanan-an mèsi pa rapò a jan ke i abòdé réfleksyon mwen otou dè Carenco. Wi. Menm si i pa rivé jiskobout, mé i byen fè konprann ke chèvi ouvriyè-la, sé té li. Sé té li. Dakò. Mèsi ankò pou jan i abòdé sa. Mèsi osi. Kenbé fò. Mèsi. É pou fin èvè répons-la pa rapò a ékléraj, wi, jis pou raplé moun ke lé komin ka péyé anlo élektrisité pou ékléraj. Wè. Anlo, anlo, anlo. É alò ke ni an posibilité, jistèman, pa rapò a sa nou té ka palé o débi, avè lé pano solè é tou sa. Wi, mé osi, sirtou pa rapò a kontra-la yo ni avè EDF. Egzaktéman. Donk, sa vé di ke EDF lésé yo kontinyé avè dé kontra ki té ka fè yo pèd lajan, plito ki di yo, mé nou ni dòt kontra ka pèmèt zòt dè ékonomizé tibwen lajan. pasé si dòt kontra-la, pasé si dòt pwisans-la. É sa pa té ka fèt paskè pa té ni référan, dé moun ki ka an kapasité d'alé vérifyé kè komin a'w, sa i ka konsomé kon éléktrisité, sé sa i ka péyé, pa plis. É sé sa nou bizwen, nou bizwen fè an sòt kè nou ni dé moun ki an kapasité dè vin kontwolé sa ka pasé an péyi-la, dirèkteman, é ki pa liannen avè dé zentérè èkstèryè. Donk, nou ni on pwoblèm dè kontwòl. Nou ni on dòt moun an téléfòn-la, nou ka di byen bonjou, éti, alo? Oui, allô, bonjour. Bonjour. Alors moi, an té ni on kestion par rapport à sa an ka obsèvé. Moi, je suis infirmière, hein. É an ka vwè kè ni anlo, anlo moun ki ka ni des panneaux solaires, pas des panneaux solaires, des chauffe-eau solaires gratuits à 1 euro, quasiment. Et aussi, il y a beaucoup de gens qui ont aussi des, comment on appelle ça, des ventilateurs à 1 euro. Et je me dis, c'est bizarre, pourquoi ? Comment on peut proposer ça, des panneaux, des chauffe-eau solaires à 1 euro, des ventilateurs à 1 euro ? Il y a quelque chose derrière ça, on fait jamais rien gratuitement. Et je me demande pourquoi. Comment on peut proposer ça aux gens ? Sé té sèl kèsyon a'w, pa ni pwoblèm. Mèsi anlo. Mèsi. Kenbé fò. Alò, donk, kouté répons-la si radyo a'w, pa ni pon pwoblèm. Donk, ben, pou réponn, ben, an fèt, padavwa nou adan sitiyasyon dè, nou a fli tandi, nou a la limit an tèm dè kapasité pwodiktiv, yo oblijé pasé a rédiksyon aktif dè énèji. Donk, pwopozé dé chofo solè, sé an mannyè pou fè an sòt kè dèmann a popilasyon-la diminyé an tèm dè énèji élèktrik. Pwopozé dé vantilatè kè ou ka mété an kaz a'w, èvè klimatizè-a, sa ka kriyé sa dé brasseurs d'air, sa ka pèmèt osi dè rédui konsomasyon a klimatizè-a. Wè, vantilatè-la, ou ka branché'y. Wi, non, mé padavwa i ka brasé lè-la, i ka fè kè klimatizè-la ka fonksyoné mwens. Mwens, dakò. Paskè dè tout fason, vantilatè a klimatizè mwen pwisan ki an brasseur d'air ki ké pèmèt vou dè brasé dé gran kantité a lè. A wi, dakò. É donk, sa ka pèmèt dè vréman rédui konsomasyon-la, é donk rédui dèmann asi EDF é fè an sòt kè EDF pa dan dé sitiyasyon où yo oblijé koupé, yo oblijé fè dé blackout. Wè. Paskè sé sitiyasyon-la, sé sa, nou adan an pwoblèm kè pou pé sa fè lajan, pou pé sa fè ékonomizé, yo fè an sòt dè rédui kapasité pwodiktiv an nou a la limit, é kè la, aprézan, si jamè ni an kout cho ki ka fèt, ében, sé blackout. Wè. É ni dé moun ki ka èkspérimanté sa, yo ni lé blackout a la menm è, sé lè moun ka rantré a kaz yo, ka koumansé limé klimatizasyon a yo, pa koté 17h30, 18h, 18h30, é sa, la, nou ka jwenn li mas, avril, mé. Ou pé sèten nou ka jwenn sa. Kay ni chalè. A wè, paskè, dè tout lé fason, sé kapasité pwodiktif an nou ki pa bon. Wè, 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 OK. Alò, Jean-François, sa an pé pwopozé'w, bon, sé kè nou ka éséyé vwè, pa rapò o kèsyonnman-la kè moun pozé, ka nou pé vwè èvè yo ankò dan dé pwochèn émisyon, èskè nou pé vwè dé biten kè ou santi ki pli rékiran, ki pli ka vini ? Donk, mé pou lè moman, nou ka ba yonndé moun lapawòl ankò pou nou réponn pétèt a yonndé kèsyon ankò. Nou ni on lòt moun an téléfòn la, nou ka ba'y di dé mo. Éti, byen bonjou, alo ? Wi, Philippe, Kapèstè, Bèlò. Wi. An pran émisyon-la an rèta, an pa sav si zòt ja palé sa. An rèmaké kè jòdla an Frans, donk, an Frans ègzagonal, en, kon yo ka di, kè jòdla Léta ka finansé tout sa ki solè. Ni dé sit menm dayè, ou ka isi sa, anfen, yo ka mandé'w dè rantré dépatman a'w, biten a'w, ola komin a'w, tout biten a'w. É an fonksyon dè sa, yo ka réponn vou tou, anfen, adan lé jou ki dapré, yo ka di'w konsa, bon, ou ni dwa tan, et cetera, i fo pran tan. Donk, sa va trè, trè fòtèman finansé. Wi, é isidan, èskè sa ka fèt isidan ? Vwala, pwoblèm-la, sé kè an fè sa, é an mèt an kòd postal, an komin Gwadloup, é yo ka di'w, dézolé, vous n'êtes pas, ki jan, an fè sa osi, an fè sa on fwa osi. Nou pa konsèné pa sa. Alò, an té vlé sav èskè zòt ja palé dè sa. Nou pa élijib, kon yo ka di. Non, nou pa palé dè sa tèlman. Pé di mwen, pou ki biten nou pa konsèné pa biten-lasa ? Paskè èskè yo vlé kè nou kontinyé èt anba monopòl a EDF, piskè sé EDF ki a priori ni monopòl a biten-lasa ? Èskè yo vlé nou rété on koloni ki pa jen otonòm, kwa ? Wè, wè, wè. Vwala. OK. Mèsi. Ok, mèsi. Mé a nivo-lasa, fo sav ke laréjion ni lajèstion a énèji. É donk, an fèt, laplipa dé sibvansion ke ni otou de lénèji, sé avè laréjion Gwadloup ke fo gadé sa. Wè. Donk, sétadi ke an fèt, sé laréjion Gwadloup ki ka finansé é ni dé finansman pa rapò a enstalasion de pano fotovoltayik, enstalasion de solè, solè de... Non, mé sa i té ka di la, sé ke an Frans, yo ka sibvansioné sa bien. Wi, non, mé ni sibvansion an Gwadloup osi. Apré, sé paske padavwa ke enfòmasion-la pa sikilé kòrèkteman an Gwadloup, paske sé laréjion ki an chaj de sa, mé ni sibvansion osi. Donk, yo ka minimizé sa pou yo pa dépansé lajan. Ah non, pa di ke yo ka minimizé sa. Sé di jis ke non, mé ni sibvansion é ke... Ou pa anvi di sa? Non, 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 ou pé di sa, voyon. Ou pa anvi méchan avè yo. Non, non. Bon, nou ni dé moun, an ka ba prèmié moun lapawòl, sé ké lé dènié kèstion nou ké pran. Nou ni on prèmié moun la, nou ka di bien bonjou. Eti, alo? Wi, Gérard, bonjou. Bonjou. Wi, eskizé mwen, an sòti lévé, an rantré an vwati an mwen la, an ka kouté zòt. Wè, mé si ou sòti lévé, ou pèd fil a'w la. Ében, an ka konprann, an ka konprann. An pa konnèt non a kanmarad-la la, kanmarad-la, i pa la. Jean-François Dorvil. Ah, dakò. Mwen, ni dé kèstion an té anvi pozé. Sé ola yo yé avè pwojé-la ke yo té ni a Bouyant-la la, sou la jéotèrmi. É dézièmman, té ni, comment dirais-je, an pwojé osi d'un plan d'investissement ki té ka enpliké tout lé Gwadloupéyen. É dépi kèlke tan, dépi mò a Omo Toundé, mwen, an pa tann palé de ayen ankò. Wi, mé sa pa fè osi lontan ki sa. Hein? Non, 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 sa pa fè si lontan ki sa. Ok. Mé nou té, bon, nou, ansanm, nou toujou sou la lansé, hein. Sé pétèt... Non, mé bon, nou si la lansé, piske ni pwojé a misié Bougré ki yo odisioné a Lasanblé Nasional dènièman, donk ki sètènman ni a vin asi Radio Tanbou, é nou ké entèwojé anlè sa, é nou ké vwè a ki pwen i yé, mé pou le moman, pou sa, Jean-François pétèt ni dòt répons, mé de tout fason, nou ké ni a gadé sa an manniè sérié. Ou fini? Bon. Pa ni pwoblèm? Ében, an ka swiv sa. Wè. Ou ka swiv, ou té swiv si radio-a, pa ni pwoblèm. Ok, dakò. Bye. Alé, pòté'w bien. Mèsi anlo, mèsi. Nou ka pran dézièm apèl-la. Eti, alo? Alo? Wi, nou ka kouté'w. Wi, an ka rèkriyé pa rapò a biten solè-la. Mwen di ke laréjion pa ka finansé patikilié, yo ka finansé chofo solè, mé yo pa ka finansé élèktrisité. Mé pa kont, yo ka finansé pou lé antrèpriz, é moun ki ni gran anga, gran antrèpriz, et cetera, mé yo pa ka fè pou patikilié. Donk, ah, ok, dakò, ok, nou konprann. Yon pwoblèm pa rapò a sa an péyi-lasa. Dakò. Donk, sa vé di ke fo ou lévé vwa, an patikilié pa rapò a PPE la, é ke ou ay patisipé a lé réinion piblik pou di moun ke ou bizwen an sibvansion pou lé patikilié. Sé sa. Alò, an pa sav ka pou fè. Non, non, mé yo kay palé de sa, yo kay fè piblisité a PPE la, Plan Pluriannuel de l'Énergie, é sétadi fo chak Gwadloupéyen ni pou lévé, pou di, wè, sé sa i vlé pou lavini. Mwen, sé tou. Tout à fait, tout à fait. Dakò, ok. Kenbé fò. Mèsi anlo. Vwala. Ében, nou ka kontinié. An tou ka, donk, mwen, pou dan réfleksion. Donk, pou pwojé a Bouyant, ben, an fèt, pwojé-la, ben, sa ka kontinié, en, sa, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Avè difikilté ke ni, mé ou pé sèten ke nou ka travay fò si sa. Ni an sèten nonb d'enfòmasion ki sòti bientôt. Bientôt, tout à fait. Pa pè pou sa. Bougré, an métropol, yo té odisioné, i kontinié pou fè dé konsiltasion avè dòt moun. Dòt moun, wè, wi. Dènié nouvèl, an dwèt palé, an pa pansé, an débi a simenn-la, si dé twa biten. Donk, non, non, sa ka kontinié. La, éfektivman, ni mwens kominikasion. Èvè Anidjar, ni an sèten nonb d'aksion ki ké fèt trè bientôt. Sé jis ke nou té ka fin préparé dé biten é la, an ka pansé disi a débi a mwa a mas, ké ni dé kominikasion tibwen pli élémantè. Mé à l'écoute, de toute façon. Voilà, sa pa, non, non, sa ka kontinié, sa ka kontinié pétèt menm pli fò, avè plis konviksion ankò. Mé wi, mé wi, paske nou rété on bon moman pa palé dè sa menm. Dépi vant a jéotèrmi Bouyant la, nou rété on bon moman, voilà, avan an blackout total, kwa, si sé kalté biten-lasa. Mé bon, an ka kwè ki sa enpòtan. Donk, Jean-François, an té ka palé'w dè èske ou noté véritableman dé biten ki pé pèmèt ke nou revin, de tout fason, nou ké revin, mé an biten bien prési ke nou pé revin anlè. Alò, ni dé biten ke fo nou palé, sé stokaj énèji, kijan nou ka stoké énèji, é an patikilié pa rapò a la nosion de véikil élektrik, de sa ka vini, de skoutè, de jan nou ka fè, paske sa, adan stokaj-la, ni osi, sa madanm-la palé de déchè, sé batri-la, kijan nou ka risiklé yo, et cetera, et cetera. Donk, fò nou abòdé sijé-lasa. Épi ni aspè a idwojèn. A idwojèn ki ké chanjé mannyè, ki pé chanjé, paske sa, sé an bon teknoloji ki pé chanjé mannyè nou ka fonksyoné. Alò, sé an défi. Sé an véritab défi, paske sa vé di ke avè idwojèn-la, nou ni laposibilité de ni an mannyè de ranplasé pétwòl. Egzaktéman. É donk, apati di moman ou ka ranplasé pétwòl, sa vé di ou pé vréman chanjé kat-la, chanjé kat, di moun, bon, mé nou pa fonksyoné menm mannyè-la. É donk, natirèlman, si ou vé di moun ke ou ka chanjé, ou ka ranplasé pétwòl, sa vé di ke ni anlo moun ki ké lévé gawoulé pou di yo, non, ou pé pa chanjé pétwòl, stasyon an mwen anni dépi nanani nanana, ou pé pa vin jwé an biznès an mwen. É sé sa défi-la ke nou ké ni a afwonté trè byento. Tout à fait. Antouléka, nou ké koda la, Jean-Marie, é nou ké machin, nou ké Jean-François, é nou ké fè an sòt ki nou rèvin avè an tèm ke nou ké anonsé alavans pou nou vwè an kijan nou ka avansé asi an diféran kèsyon ki tini é ki pé pèmèt nou pwogrésé andidan péyi an nou é fè an sòt ke péyi an nou twouvé adan on dinamik é pa rantré an sistèm a yo dirèkteman konsa, san pou sèla ke nou réfléchi an gwo asi lé biten, antouléka. Wi, san pwoblèm. Donk, an ké di mèsi ba tout sé kèsyon-la. Paske tout sé kèsyon-la enpòtan, sa ka pèmèt nou de jojé popilasyon-la é de pé vwè adan ki dirèksyon nou ni pou ay. Nou pou ay, tout à fait. Mé sèl biten an ké pé raplé, sé adan pétèt tout démach a lanmou ke moun pé pòté. Menm si moun ké di, wè, mé ou ka véyé sa ou ka fè, sé ou pa enmé mwen. Non, an ka véyé sa ou ka fè paske an enmé'w. An vé pa ou fè bétiz ba'w, é an vé pa ou fè bétiz ban nou menm. Ban nou menm, tout à fait. É donk, sé sa fò nou rivé fè, fè an sòt ke nou véyé, nou rété véyatif a sa ka fèt, é nou pozé kèsyon, nou pozé moun kèsyon pou di yo, mé poukwa ou fè konsa, poukwa ou pa fè an dòt mannyè? Ki pwoblèm ke ou ni aprézan pou pa fè sa nou ka mandé'w? Ès ou bizwen soutyen, ès ou pa bizwen soutyen? Ès ou pè an biten pou nou pé ba'w fòs pou pé fè sa ou ni pou fè pou péyi-la? Exactement, tout à fait. Antouléka, byen mèsi, Jean-François, épi nou ka koda, mé nou sav ke ou ké rèvin, pa ni pon pwoblèm, Radio Tanbou toujou la pou pòté enfòmasyon ba zòt é pou kléré zòt avè lèd a Jean-François é dé moun ki an chaj de palé de sa é ni konpétans osi pou palé de sa. Mèsi on pakèt é pasé on bon moman ansanm épi Radio Tanbou, épi nou sav ki aprémidi-la, zòt kay distrè kò a zòt adan défilé, adan tout sòt kalité biten, é dépi dé twa jou dayè, mé dimanch gra, lendi gra, mawdi gra, mèkrèdi désann, ében, sé lé moman de défoulman. Nou pa kont, mé fò nou ni dé moman de réflèksyon osi ke fò zòt ké ni atravè sé biten-lasa, piske ni misié Edmond Barry, Endom, é Mbok ki la é ki té ka palé nou de kannaval, é té ka di nou i vin bengné adan biten-lasa pou i vwè véritableman ki son lé biten ke i pé tiré, ke nou pé tiré de sa, de kannaval-lasa, é fè an sòt, a pa o nivo ékonomik, menm sa pétèt tibwen dépasé, mé sé plito o nivo spirityèl é o nivo a gadé an kijan, donk, nou pé fè an sòt de ke sa sèvi nou plis ki sa, é a dòt nivo. Mèsi onlo, tjenbé fò, fòs é kouraj, é pasé on bon moman ansanm épi Radio Tanbou, Radio Banbou, radio a pèp Gwadloup.